Jadi, malam nyang mulia nyoe, tanyoe talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang geupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe tanyoe talangkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang geumeuseulaweuet lé Allah. Dan tanyoe takumpol droe malam nyoe, tujuan dan motivasi tanyoe untuk tanak peurayeuk uroe lahé Nabi. Bicara maulud nyoe kon peukara maén-maén nyan. Meunyoe maulud, arti jih keulahiran. Meunyoe maulid, arti jih waktunya lahir. Meuseu tapeugét mauludun Nabi, dakala maulidin Nabi. Meunyoe maulidin Nabi, berarti nyang tapeurayeuk watée lahé Nabi. Meunyoe mauludun Nabi, berarti tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang tapeurayeuk nyang lahé nyan soe. Maka jih maulud nyoe kon buet maén-maén nyoe, kon buet mayang-mayang nyoe, kon buet pura-pura buet peugét maulud nyan. Tasangka tanyoe baki maulud nyoe peue meukeuleuh mantong, meukana mantong. Bukan. Maka jih maulud nyoe kon peukara biasa. Kabak nyoe nyang tahadapi uroe lahé Nabi. Jadi uroe lahé Nabi, bicara Lailatul Qadar. Soe rayeuk Lailatul Qadar ngon malam lahé Nabi? Leubeh rayeuk malam lahé Nabi ngon malam Lailatul Qadar. Memang malam Lailatul Qadar, soe nyang teumé ibadat bak malam nyan, neubi pahala lagée ibadat 1000 buleuen. Tapi kok bisa rayeuk malam lahé Nabi ngon malam Lailatul Qadar? Malam Lailatul Qadar khusus keu umat Muhammad. Tapi lahé Nabi kon keu umat Muhammad mantong teurimong rahmat. Ban sigom donya rasa rahmat ngon lahé Nabi. Malam Lailatul Qadar, malaikat neutreun dari langét, salamun, neujak bi saleuem rata rumoh. Maknanya neujak peutreun rahmat. Tapi lahé Nabi Muhammad jeuet keu rahmatan lil alamin. Makanya lahé Nabi Muhammad keunoe di ateueh bumoe nyoe, nyoe rahmat ban sigom donya dirasa. Lat batat kayée batée ban bandum meurumpok rahmat. Maka nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, nyoe ureuëng ganjaran singoh uroe kiamat akan meurumpok syafaat bak Nabi. Nabi Muhammad, mandum rasul, mandum nabi na neubi doa mustajabah. Na neujok doa bak Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad doa nyan neukeubah. Doa nyang mustajabah bak Nabi neukeubah. Neukeubah sampai uroe kiamat kelak. Husein, Nabi neuteupeue bahwa Husein akan dipenggal leher. Karena na neupeugah lé Jibril. Husein, cucoe Nabi, neuteupeue lé Nabi bahwa dipenggal leher Husein. Tapi Nabi hana geumeudoa bék dipenggal leher. Doa nyan padahai meunyoe geumeudoa, Allah Maha Neungabul sabab nyang doa Nabi. Tapi Nabi doa nyan han geupakée i donya. Doa nyan Nabi neukeubah Yaumil Mizan untuk syafaat keu umat-umat Nabi uroe kiamat. Makanya ganjaran ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi singoh takalon. Maka jih teungoh lôn peugah, beda Lailatul Qadar deungon malam lahé Nabi nyan jiôh beda. Nyoe malam nyang beururot. Malam nyang teuleubeh, pertama malam lahé Nabi, keudua malam Lailatul Qadar, keulhée malam Jumat, keupeuet malam Nisfu Sya'ban, keulimong malam Asyura, keunam malam dua uroe raya, keutujoh malam 27 Rajab. Nyan malam teuleubeh, tujoh malam. Di antara tujoh toh nyang leubeh malam lahé Nabi. Bagi umat nyang teuleubeh malam 12 Rabiul Awal. Meunyoe bagi Nabi, malam 27 nyan malam teuleubeh. Karena malam 27 Rajab, Nabi Isra dan Mi'raj. Nyan. Alian malam lahé Nabi, lheueh malam lahé Nabi, malam Lailatul Qadar, lheueh malam Lailatul Qadar, malam Jumat, nyan malam teuleubeh. Ibnu Abbas ditanyong lé ureuëng, "Ya Ibnu Abbas, di antara segala malam, teuh malam nyang teuleubeh?" Malam Jumat. Nyan malam Jumat, malam panghulée malam. Seudeukah malam Jumat ngon seudeukah malam Sabtu jiôh beda pahala. Seudeukah uroe Jumat ngon seudeukah uroe Sabtu jiôh beda pahala. "Man mata yaumal jum'ah au lailatiha rafa'a anhu azabal qabri." Soe nyang maté malam Jumat, adakala uroe Jumat geuangkat azeueb kubu lé Allah. Deungon catatan beumeuiman. Até meunyoe meunan peugah teungku, ka keuh uroe Jumat kucigrok lam krueng ju deh. Nyan kon, nyan poh droe. Iji meunyoe maté tapoh, tateupeue nyan maté, tateupeue nyan musibah tajak, nyan bloe maté. Peusiblah droe bak maté wajéb. Makna peusiblah ka tateupeue nyan rimueng bèk tajak ikab, meunan maksud jih. Jadi meunyoe taék u cong u tagrôp u yup, maté bèk taék. Ha, jadi nyang peureulèe peugah maté uroe Jumat, malam Jumat geuangkat azab kubur. Deungon catatan meuiman. Nyang keudua nyang geuangkat azab kubu, ureuëng nyang tem baca surat Al-Muluk tiep malam. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Tiep malam baca. Nyan meunyoe tamong lam kubu, geuangkat azab kubu lé Allah. Nyang keulhèe, nyoe peureulèe geuangkat azab kubu. Geuyue baca watèe lheueh seumayang abéh Hamidum Majid. Padahai meunyoe abéh Hamidum Majid ka jeuet tasaleuem. Tapi nyoe hana saleuem ilèe. Baca Allahummaghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Teungku, hanjeuet lôn hafai ata nyan. Meunyoe hanjeuet ata nyan, cok ata ujong mantong. Abéh Hamidum Majid, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, wa min azabin nari, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnati masihid dajjal." Nyan asai seumayang bèk tuwoe ata nyan. Sigohlom saleuem, sigohlom saleuem. "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, wa min azabin nari, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnati masihid dajjal." Lheueh baca nyan baru assalamualaikum. Soe nyang tem baca nyan tiep-tiep seumayang, watèe maté geuangkat azab kubu lé Allah. Berarti nyang geuangkat azab kubu, peurtama maté malam Jumat, nyang keudua baca surah Al-Muluk, nyang keulhèe baca ata lôn peugah saat nyoe bak saleuem. Nyang keupeuet, meunyoe peureulèe seulamat bak azab kubu dan fitnah kubu, buang air kecil beugleh. Ata ureuëng nyang brat azab kubu, fitnah kubu, wab hana gleh buang air kecil. Makanya nyang na-na bak-bak WC lam rumoh hati-hati buang air kecil nyan. Hanjeuet peumeunan-meunan buang air kecil. Hati-hati buang air kecil. Karena Nabi na pernah neulewati dua boh kuburan. Geulewat Nabi dua boh kuburan. Dudoe Nabi neudong, neucok peuleupah kurma, neupriek. Brah, neupriek. Neugleueng bak saboh kubu. Dudoe neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon neugleueng peuleupah kurma bak kubu nyoe?" Nabi neujaweueb, "Ureuëng di dalam kubu nyoe brat siksa. Karena masa lam donya fitnah adu domba mengupat brat that. Maka nyoe siksa brat. Mudah-mudahan deungon lôn cucukkan peuleupah kurma nyoe, Allah geubi keuleubehan keuluasan keuseulamatan ureuëng nyang na dalam." Dudoe neucok siblah teuk, neugleueng lom. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, nyoe saboh kubu teuk. Nyoe pi masa lam donya hana gleh buang air kecil. Makanya brat siksa kubu. Mudah-mudahan deungon lôn glöng peuleupah kurma nyoe beugeubi keuseulamatan, keulebihan dan keuluasan ureuëng di dalam. Jadi, asal muasal glöng-glöng bak kayée bak kubu nyan keuh Nabi nyang pasoe. Cuma Nabi geuglöng peuleupah kurma, tanyoe taglöng bak lawah. Maksudnya meunyoe taneuk peutunyok bid'ah, nyan keuh bid'ah cit, keupeue taglöng bak lawah nyoe. Tamita peuleupeuk kurma taglöng bak kubu. Man pakon ulama Aceh geupiléh bak lawah? Bak lawah, peurtama, han mudah dipajoh lé kaméng, keudua, bak lawah mudah udeb. Nyan. Teungku, bak keurundong kon mudah cit udeb, mudah bak keurundong, tapi bagaih pajoh lé kaméng. Maka geuglöng lah bak lawah. Ya, mana? Alheuh nyan, nyan ureuëng nyang brat azeueb kubu dan fitnah kubu. Lam kubu dua macam. Fitnah, azeueb lam kubu. Fitnah seumupoh. Azeueb uleue kala limpeuen ulat. Nyan azeueb. Meunyoe ureuëng ka seulamat bak fitnah, nyan seulamat bak azeueb. Fitnah nyan seumupoh, teumanyong. Makanya nyang taneuk peugah maulud nyoe, nyoe sasaran jih kuburan. Nyoe lôn ceritakan jih sasaran kuburan. Ha, maka jih asal muasal peugah maulud lé. Jadi kuburan, kuburan nyang tanyoe tamong nyan, sigohlom tanyoe tamaté awai na tanda-tanda lé. Cuma tanda maté tanyoe hana tabaca. Sabab Allah geusom maté bak tanyoe lhée peue geusom. Teumpat maté, seubab maté, watée maté. Nyoe han geupeugah. Seubab, teumpat, watée. Nyoe han geupeugah. Beurangkaban han geupeugah. Meunyoe ka tateupeue watée maté, meunyoe ka tateupeue seubab maté, meunyoe ka tateupeue teumpat maté, mungken tanyoe ka siap-siap. Maka jih ureuëng hana beumeucéh, sehat, muda, tuha, sakét, hana sakét, hana meucéh. Meunyoe ka trok titik maté, maté ju. Adak malam nyoe meunyoe keuneuk maté, neuwoe inoe teuh sakét lam lhong, cop lam nyantong, ka maté. Hana bak preh-preh tuha, bék na pike ureuëng tuha bagaih maté. Bukan, jih maté nyoe bak trok bak titik droe. Sabab tanyoe 120 uroe lam kandongan mak geutreun malaikat geujak catat. Tanyoe kan 40 uroe sapeue. Phon geupeujeuet tanyoe lé Allah. Jasad, roh lé, roh. Bapak roh Nabi Muhammad. Bapak ruh, bapak ruh. Lam tuboh ka na ruh. Roh kheun. Meunyoe arwah le roh, arwah berarti le. Meunyoe ruh saboh. Jadi nyang ureuëng hon jak meudoa keu arwah, berarti le arwah moh nyan. Hon jak nyang meudoa kan. Ha. Bapak ruh Nabi Muhammad. Bapak jasad Nabi Adam. Bapak roh Nabi Muhammad. Bapak jasad Nabi Adam. Roh nyoe neupeujeuet lé Allah, neupeujeuet jasad. Peujeuet tuboh. Tuboh neupeujeuet inasar nyang peuet, ié, angén, apui, tanoh. Itamong roh dalam jasad, jeuet keu nafsun. Nafsun, nafsi. Roh neupeuduek lam jasad, jeuet keu nafsun, nafsi. Roh geupasoe lam jasad jeuet keu nafsun. Dari nafsun timbul hawa. Geukheun teuk hawa nafsun, hawa nafsu. Nafsu cit ka na dalam, tinggai hawa heuet pingin. Pingin. Watée ka meurumpok roh deungon jasad jeuet keu nafsun. Watée ka jeuet keu nafsun timbul hawa, geukheun teuk hawa nyan heuet. Meunyoe peurumoh Nabi Adam kon Hawa, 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 ha, waw, hamzah, Hawa. Kon Hawa, bék peugah eunteuk Nabi Adam teugiéh lam syeuruga geukalon cicém, geukalon Hawa, Hawa, oh kon. Awak peugah peurumoh Nabi lagée nyan teumeureuka teuk. Kon Hawa, Hawa, Hawa nan peurumoh Nabi Adam, Hawa. Meunyoe hawa heuet pingin. Jadi, roh beurtemu jasad jeuet keu nafsun, nafsun timbul hawa jeuet keu hawa nafsu. Nafsu nyoe meunyoe tabi sabe-sabe, nyan nafsul amarah. Nafsu nyoe tabi lé han lé tabi, tabi lé han lé tabi, tabi lé han lé tabi, nyan nafsul lawwamah. Nafsu nyoe hana tabi pih, tatheun mandum. Han lôn pajoh hareuem, han lôn cok ata gob, han lôn pat gob, han lôn pulan, han, nyang maksiet mandum lôn pangkas. Nyan nafsul mutmainnah. Lhée boh. Meunyoe tabi sabe-sabe keuinginan nafsu, nafsul amarah. Meunyoe tabi lé hana tabi, nafsul lawwamah. Meunyoe hana tabi nyang jih lakée, nafsul mutmainnah. Nyang lagak nyang keulhée. Sabab watée ureuëng keuneuk maté geuhôi lé malaikat maut, "Ya nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Hai nafsu nyang gét, teubiet lé gata beurtemu deungon Tuhanmu. Nyan nyang lagak. Ijih mangat tanda ureuëng meunyoe na nafsu nyan sajan lhée boh. Amarah, lawwamah, mutmainnah. Tanda ureuëng lawwamah sajan. Meunyoe ureuëng lawwamah sajan, nyan bak babah eumpeuen. Meuseu geuéh malam na pluek keuripek bak ulée éh. Nyang geugeue lam seupôt. Ho lam geujak eumpeuen na sajan lam ulée geuh. Nyan lawwamah sajan. Meuseu jak-jak bak jalan nyoe na keulandet, cit na boh jambée dua boh. Nyan lawwamah nyan. Asai ka duek hana laén, cit bagian pajoh saja-saja. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng meurukok, peunyakét rukok hana malée, nyan peunyakét rukok. Peue jeuet teungku hana malée, asai ka taduek kok bak. Kok bak hana malée, ya? Kok bak. Ulama cincu jaroe bak geumeuratéb, nyoe cincu bak kok bak. Kok bak. Itanyoe lam ulée teumakanan. Nyan meunyoe ureuëng 24 jeuem meumop-mop babah, hana payah tanyong nafsu peue bak geuhnyan. Itanyoe keurôi lawwamah nyan. Baik lé, lôn neuk tanyong, leumo na ipiôh simajoh? Leumo, kaméng, keubiri, manok, iték, asai gohlom teungeut na saja nyang meueumpeuen. Berarti nyang mop-mop sabe hana jiôh singoh iték. Ibadat kuboh meueumpeuen pahala. Nyan meunyoe tamé bak mulod, poh 11 geuhôi lé Teungku Imum. Teungku Imum, pajan pajoh bu lé? Kon seulaweuet teuingat geuh, bu pajan pajoh. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng hanjeuet deuk meusagai, bacut hanjeuet deuk, nyan lawwamah sajan. Lawwamah. Nyang keudua, nafsul amarah, beungéh saát. Hana meupupu ka lé cah, hana meupupu ka lé beungéh. Manok keudroe ék rumoh gobnyan nyang cah hana meupu. Beungéh hana meupu, ôk sineuk lam bu, bubu ipo. Nyan ôk sineuk lam bu, bak geupajoh bu, meutarek ôk peurumoh, bubu ipo. Nah, sabab sineuk ipo bu, meunyoe buboh langgoi labah seungab. Ampah taseupot bèk lé kupiah. Pakon tapinah haju bu, bapane na najih sabab ôk nyan teuma meu-ôk peurumoh pih nyan. Man tapeugah sagai, sang ka meuli reuloh ôk sa. Peue jeuet teupeue, ha, lam bu ôk, ha. Oh, bèk neupajoh lé bu nyan, hana peue-peue, mé keunoe ju. Meu-ôk pun masalah na mana. Ya, meu-ôk pun masalah, mupo ôk sajan damé sabe. Ka meunan. Jadi bèk ekstrem that tanyoe jeuet keu lakoe. Bèk ôk beungéh lé, bèk ôk cah lé, bèk ôk cah lé, padahai jeuet meunan. Peulom ureueng inong gaséh sayang, capek. Maka jih geutuléh lam kitab Siyarus Salikin, nyoe tanyoe kheun gampông Siyarus Salikin. Ureueng inong meunyoe yue duek-duek ngon lakoe, geuyue mat-mat jaroe lakoe. Ha, geuyue mat-mat, asai ka iwoe-woe igli kan, mat. Tangieng sigoe, "Ya Allah, ka lagèe badan hana lagot lé." Mam nyoe nyan su bak babah ureueng inong hana treb neuteumé groe u yup. Bèk neukheun neumat mantong neungieng, "Ya Allah." Neungieng ukèe lakoe panyang neukoh. Ngieng panyang neukoh. Hana klip, koh ngon parang. Han ngon parang kon jeuet bak tamat takoh sineuk-neuk. Hana parang ngon igoe ka sama cit. Nyan meunyoe ngon igoe neukoh ukèe lakoe, kok meutamah sayang keu lôn. Neukoh aju, mamèh ujông. Hah? Meunyoe koh ukée lakoe kan, nyoe phon ai. Sa, dua, lhée, peuet. Nyoe bèk koh-koh ilée nyoe. Sa, dua, lhée, peuet. Wét ju keunoe limong, nam, tujoh, lapan, 9, 10. Nyoe phon, nyoe akhé. Peue ukée droe, peue ukée aneuk, peue ukée suami, sama koh. Ha, nyoe sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 9, 10. Nyan sunnah Nabi. Ilôn teungku hana teuh ya rumpok, nyan ilée seupet. Nyoe meunan ka hana sunnah Nabi. Ha, nyan ureueng inong kalon teusuami, mat-mat jaroe lakoe, soe nyang mat jaroe lakoe geupeuluruhkan desya lé Allah. Mandua. Nyang keudua, soe nyang kalon ateueh wajah lakoe, nyan mandua geuhapus desya. Tangieng teuh lakoe, teuwoe iglé. Keu lakoe, peue kalon-kalon? Ha, lôn ngieng cit sayang, kuteupue ka eu, sabab jeulamé gohlom glah kan kuteupue. Keu lakoe, alah po lôn, abang meutuwah, lôn kalon kon kana jeulamé. Cit hana kulakée lé jeulamé, hana glah lé, bayeuen. Sabab watée nikah sagai neukheun 25 ikeue KUA, neubayeue lhée manyam seungab na ju. Inoe talakée bayeue cit hana glah lé, sabab aneuk miet ka peunoh rumoh pun talakée bayeue malam. That talakée bayeue, takot neubeurangkat droe-droe deungon aneuk miet rumoh. Hana peue, hana bayeue lé hana peue, singoh kupreh lé u limeng teumaté neuh. Sabab teuh meuninggai kana geupeuduek ember, na u limeng, ngon geulang nyang geupiléh jeulamé balek. Kalon ateueh wajah suami, kalon-kalon. Aleuh nyan bu geuyue idang keu suami. Kalon teuk lam kitab Sirus Salikin bak binéh geutuléh. Geuyue idang, geuyue peujamé. Lôn yakin ureueng inong pasti na idang malam phon. Nyoe bunoe nikah malam nyoe iwoe linto, boh lam tabak. Peunoh lam tabak. Ha, tamong ju lam kama, ha, kama hana ngon puka, ngon seungke puka. Ha, tulak aki, ngon aki tulak pintoe. Ha, tamong peuduek teuh spring bed. Dah spring bed mantong meukeureudah tau. Ha, lakoe duek meusadeue mama ape peuduek. Bang, pajoh bu lé. Pajoh bu. Ha, nyan mubu na payah boh lé abang, iboh boh lé peurumoh. Phon, phon. Phon. Nyan tanyong lôn, abang ék boh iték? Oh, abang ék udeueng na gatai-gatai? Phon, phon. Ha, nyan lé pajoh bu, kadang meukeumat bu noe sineuk. Ha, ikheun lé barô-barô, abang keunoe lom. Ha, icok sama ipin. Ha. Ipin sabab phon. Aci meunyoe aneuk ka peunoh rumoh. Lheueh tapajoh bu meukeumah bu inoe. Neusampoe babah, bèk neuwét keunoe, neuwét keudeh. Nyan bu babah kuto tulo. Ameudeh pakon hai cok lagèe jameun. Aci, walaupun aneuk ka peunoh rumoh, hoi, abang keunoe ilèe. Peue? Bu babah malèe teuh. Ha, angka jeuet ureueng inong galak sôk daster di rumoh nyang keunyan punca masalah. Ho lam jak ngon daster nyan, sampoe idong aneuk miet ngon daster. Leuboh bu layong ma, bulut punggong ma ngon daster. Aleuh nyan meja jak boh bu keu lakoe, kuto meja ngon daster. Dumpeue ngon daster nyan. Na sendok ka kuto bacut nak boh bu keu lakoe ngon daster. Ya éh pih ngon daster nyan, ya Allah. Patut suami cah. Patut suami beungèh. Makanya, nyan nyang marah-marah, nyang beungèh-beungèh, nyan nafsul amarah, nafsu iblih dalam nyan. Iji marah-marah hana ubat, beungèh hana ubat ureueng. Beungèh hana ubat, mak. Nyan hana peumita ubat beungèh hana. Asai beungèh, ubat jih limong boh. Nyang peutama, meunyoe beungèh dong, duek puléh. Duek ju puléh. Nyang keudua, ubat beungèh azan, puléh. Meuseu peurumoh pèk-pèk, ta-azan ju sampéng. Teumpu-teumpu sidroe, tapeuduek bu sidroe, tapèl rumoh sidroe, tajaga nyoe sidroe, taseumeudah sidroe, geumeuthok sidroe, teumpu-teumpu sidroe. Ngon nyang mangat-mangat duek bak keudè, main-main chip keudroe keudè. Ha. Nyan beudôh lakoe dong sampéng peurumoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peue azan poh 10? Ureueng beungèh geuyue azan, hana puléh kutamah lom. Nyan pasti geuh, hana beungèh lé, jak keudeh. Ha, berarti keunong azan puléh beungèh. Nyang keulhèe, Meunyoe nyang beungéh-beungéh peurumoh ngon lakoe, kana nafsul amarah sajan, minah saboh. Peurumoh ngon lakoe cekcok, minah saboh. Meunyoe hana neuminah, nyan ujong-ujong teumaleuek. Asai ka pép-pép, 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 nyan tanyoe lakoe geu honda tulak teubacut. Udeh nyoe. Bèk udeh keu rumoh. Trok udeh, grum sigoe, jingok, tadam pép-pép, plueng. Taplueng beugadoh taju lé siat. Tajak keudeh-keudeh meuseujid keudroe, tajak u keudeh keudroe. HP bèk tuwoe mé. Ha, teuk ka kira-kira 6-2 jeuem taci WA saboh. Lôn nyoe ho u Brunoe. Ha, mam meunyoe ék saté Padang nyak kubloe. Ibalah, hana peue mancéng-mancéng, sakét até ku gohlom puléh beungéh ku. Oh, brat icah. Malah di ipeugah ngon abah lom, brat. Keu masalah beungéh, beungéh ju. Nyoe keuadaan ujeuen, saté Padang mantong seuuem. Nyoe ék peugah ék, nyoe hana peugah hana. Nyang peurumoh i rumoh seumiké lé, nyoe cit na. Nyang dudoe balah, hom neuh. Ya, nyang ka hom neuh ka jeuet woe berarti. Nyang bèk geujak puwoe saté Padang saboh, paké lom. Bloe ju mupeuek boh. Troh rumoh, "Assalamualaikum." Salam. Ureueng beungéh cit icah meunan seuôt. Umi, na peue umi-umi. Empat saté Padang. Hom. Nyan tanyoe lheueh peuduek beurangkat laju, meunyoe gohlom seumayang, seumayang ya éh cukup deh, bèk-bèk dan tanyong lé. Nyan saté Padang bak dapu, sendok ngon piréng hana meusu. Meumeukeutiek tan. Tajeungeuk sigoe ôn tinggai. Beungéh-beungéh, saté habéh. Nyan tanyoe bèk peue-peue haba nyoe lakoe, itanyong keudroe enteuk teungoh éh, taéh beuseungab, paléng-paléng cukéh. Ho neuh, peue? Pakon? Pam bloe saté. Brunoe, pakon? Mangat. Ah, neuh, ijim nyoe taminah saboh pasti puléh beungéh. Meunyoe hana neuminah, ujong-ujong teumaleuek enteuk. Enteuk meunoe, jumbu bubu taleuek lhèe kah? Kah hana mampu. Trok até taleuek lôn. Neueu sinyak laén barô 2 thôn. Hana sayang neuh. Neueu wajah lôn hana sayang neuh. Dudoe lakoe barô. Kumayang pih, mayang. Abang meutuwah teumaleuek hana istilah mayang. Teumaleuek adak teungoh beungéh rhot. Teungoh beungéh rhot taleuek. Hana peumayang-mayang. Bèk pike teuk teungoh icah teungku hana rhot. Oh, bèk mayang-mayang. Taleuek nyan teungku, taleuek nyan. Maka jih abang-abang meunyoe teungoh beungéh minah aju saboh rumoh, bèk duek lén. Enteuk saat leuek, saat leuek, meurapati tam sigoe beh. Ubat beungéh minah saboh. Taleuek lhèe-lhèe macam. Taleuek lhèe-lhèe macam. Nyoe hana jeuet woe lé, keucuali mita Wong Peng Hu. Hah? Cina buta. Ha. Nyang peurtama ikheun lé suami, kah ka kutaleuek lhèe, nyang ka gleh, nyang hana lé. Nyang hana lé ka abéh. Nyang keudua, kah ikheun lé lakoe, kah ka kutaleuek lhèe, kah ka kutaleuek, kah ka kutaleuek, kah ka kutaleuek, kah ka kutaleuek. Nakala kah ka kucre, kah ka kucre. Su jih putôh-putôh. Kah ka kucre, kah ka kucre, kah ka kucre. Lhèe goe kheun putôh-putôh, ka abéh. Na lé. Nyan lhèe boh, kadua taleuek lhèe. Nyang keulhèe, kah ka kutaleuek siribèe. Nyang abéh cit. Nyan nyang keulhèe, aleuh abéh ulok-ulok lom. Masa taleuek siribèe. Nyan taleuek lhèe hana peue mayang-mayang teungku. Hanjeuet woe lé, bèk enteuk nyang mita hukôm woe lom hana lé. Hana lé. Sabab nyan taleuek ata lakoe, pajan-pajan ie peuteubiet teutap jatuh mandum. Makanya nyan nafsul amarah, nyan nafsu iblih nyan. Jadi, nafsu meunyoe tabi sabe-sabe, nafsu amarah. Tabi lé han tabi, lawamah. Hana tabi bi, nafsul mutmainnah. Ka jeuet keu nafsu, jeuet keu jasad. Watèe ka jeuet keu jasad lam kandongan mak, 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Lam kandongan mak, 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Nutfah, nutfah mani. Maah, maah ureueng syiek mandum. Nyan mani nyan suci, tapi hana menyucikan. Suci, hana menyucikan. Nah, bèk panyang that, pike keudroe ju. Rencana boh éh dasar. Ahli nyan mani, ie mani, watée phon teupancar dalam rahim mak, Allah neupeurintah malaikat, "Ya malaikat, cok tanoh bacut boh lam manikam ayah." Nyoe panitia meujak mita sumbangan untuk pembangunan meunasah. Nyoe meunyoe ka geuboh pembangunan meunasah, hanjeuet mé ho laén. Sabab ka khusus. Lagée ureuëng lakée péng aneuk yatim, hanjeuet jok keuneuk meutui. Sabab geupeugah bunoe keu aneuk yatim. Meunyoe ka boh nan, nyan hanjeuet alih lé ho laén. Jadi meunyoe hana boh nan, keunan dum ho jeuet boh. Ha, jadi meunyoe ka panitia neujak, neujak aju, bak ureuëng inong neujok mantong, bèk tamong ureuëng keunan reubah nyang nyan teuh. Ha, bak ureuëng agam neujak aju. Ya, ka lheueh lôn baca. Ho ka lôn peugah nyoe mak. Ya malaikat lôn, cok tanoh bacut boh dalam mani ayah. Pat teuh tanoh geucok inan kubu teuh meuninggai. Pat teuh tanoh geucok inan kubu teuh maté. Iji tanoh nyan hana meutuka-tuka mak. Teuntang teuh geucok tanoh inan kubu teuh meuninggai. Maka jih ureuëng até meuninggai wasiat bèk nyang kon-kon, nyang nyoe-nyoe mantong wasiat. Bèk sa ka keuneuk-keuneuk maté ka hôi aneuk ngeunoe ka duek ilée. Peue mak? Meunyoe maté-maté lôn, ka tanom lôn keudéh u Berastagi. Peubuet keudéh yoh that, idéh leubeh ya. Hai mak, meunyoe tan seumayang seu-uem cit. Ijih kon wasiat nyang nyoe-nyoe mantong, bèk sampoe lé tawasiat gob-gob hai iba. Nyoe maté-maté lôn, ka tanom lôn keudéh u Jawa Barat. Tho kajak mé keu nyang Jawa Barat. Ka tanom inan sampéng rumoh teukira aju Jawa Barat. Ladôm wasiat nyang kon-kon. Nyoe maté-maté lôn, ka tanom lôn rot uneun rumoh. Rot uneun rumoh, rumoh gob. Kiban aneuk kueh pondasi rumoh gob. Ha mungken, tanoh rot wie aju keudéh. Teuma teungku wasiat hana tapeutrok, jeuet. Meunyoe sanggob peutrok, peutrok, meunyoe hana, hana peue-peue. Paék taingat keu. Makanya nyang gohlom maté wasiat nyang nyoe-nyoe mantong. Neuk, meunyoe maté-maté lôn ka kurban saboh. Nyan jeuet. Bèk nyang aneh-aneh. Nyoe meunyoe maté-maté lôn, bèk ka tanom-tanom ka culok lam kulkas. Nyoe. Tang droe boh dien kubah-kubah lam kulkas. Hana wasiat-wasiat meunan. Pat nyang tanoh geucok, inan kubu teuh maté. Meusuron lahé di peue gampông? Ah, Turu. Kuburan u Beurunun teuh. Ha mungken teungku. Oh, bèk peugah mungken. Teungku, ilôn rumoh-rumoh kon inan inoe, teumpu-teumpu ka, aneuk-aneuk cucoe lôn inoe. Bèk peugah mungken. Iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda deungon keuheundak Allah. Iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda keuheundak Allah. Contoh meunoe, malam nyoe droe nak jak u Banda Aceh. Ka lheueh nyoe abéh acara eunteuk, ka lheueh na koper-koper, ka itanyong lé teutangga, "Hai ho nyan?" "Lôn nak jak u Banda." "Rayeuk that-that ho?" "Lôn éh idéh 3 malam." "Göt." Moto cit asli Banda. Cit memang arah Banda jak moto. Tapi iradah gobnyan u Banda Aceh, iradah Allah Medan. Lam iradah Allah gobnyan u Medan, lam iradah gobnyan u Banda Aceh. Trok keunan u Seulawah, meupok moto patah ba. Icok lé ambulan, iho Medan iba. Troh keudéh Medan teubleuet. Ho lôn nyoe ho Medan, bak rumoh sakét Adam Malik. Peubuet lôn keunoe kujak u Banda Aceh lôn. Memang arah Banda Aceh, trok u Seulawah meupok nyoe ho iba. Makanya iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda dengan keuheundak Allah. Hanjeuet tapaksa keuheundak Allah tanyoe. Maka jih manusia cuma beurencana sagai. Sama lagée kamoe abang-abang, meunyoe galak keu ureueng inong bèk abéh-abéh that, geupaké lé Allah kon ngon nyan payah tijik pluek aqua teuh. Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Segala sesuatu awai bak Allah, segala sesuatu akhé bak Allah. Itanyoe tagalak keu jih, watée geupaké lé Allah ka kon ngon jih peugi. Nyang keujeuet meunyoe ka leupah tagalak, meunyoe kon ngon nyan, payah jeuet baygon. Makanya bèk paksa nyan, iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda dengan keuheundak Allah. Makanya bisa saja lahé di Turu, kuburan keudéh u Sigli. Bèk neupeugah mungken, pasti keudéh eunteuk. Maka pat nyang geucok tanoh, inan kubu watée maté. Ahli nyan 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Jeuet keu beuntuk manusia. Ka jeuet keu manusia. Seucara huköm fikah, bayi nyang lahé di miyueb 4 buleuen meuninggai. Bayi gugur di miyueb 4 buleuen, meuninggai bayi nyan di miyueb 4 buleuen. Tugas mak ngon ayah cok bayi balot tanom, kana gugur jih di miyueb 4 buleuen. Dua, bayi gugur di ateueh 4 buleuen, di bawah 6 buleuen, bayi nyan hana tanda-tanda udeb. Nyan cok bayi nyan seumanoe peugafan tanom hana salat, kana hana tanda udeb. Tiga, bayi gugur di ateueh 4 buleuen, leungkap. Mandum na, nyang hana cuma nyawöng. Nyan cok bayi nyan seumanoe peugafan seumayang tanom sama huköm lagée ureuëng tuha. Empat, darah nyang meucak neuböh pih jeuet neutanom leubeh mulia. Jadi nyan seucara huköm fikah kandongan 4 buleuen. Jadi seucara ilmu tasawuf, peuet goe, 40 mani, 40 darah, 40 daging, 120. Ureuëng barô jeuet beubeuntuk beuna 40, 40 mani, 40 darah, 40 daging baru beubeuntuk. Seucara ilmu fikah ka lheueh tapeugah tanyoe. Seucara ilmu tasawuf, ureuëng barô trok tingkat hakikat beuna meulalui syariat. Barô jeuet keu ureuëng dari mani keu darah, dari darah keu asoe. Dari mani keu darah, dari darah keu asoe, barô jeuet keu ureuëng. Barô meurumpok ileumé hakikat, syariat ilée, syariat, syariat, barô hakikat. Hanjeuet aju langsong hakikat meuramah ujong teuk. Ujong-ujong tan seumayang. Tadayang pakon hana seumayang lé, lôn ka trok bak hakikat. Aneh, ureuëng syariat hana jeuet lom. Nyan hati-hati bagian nyan. Maka ileumé hakikat hanjeuet sembarangan. Bék enteuk duek-duek bak keudè, pakon hana seumayang, lôn ka jeuet keu aulia. Aulia bak abah, pop mi rab tiep malam. Kiban aulia pajoh pop mi. Ureuëng warak, ureuëng warak, ureuëng warak hana geuduek lé bak warong kupi. Nyan warak. Pakon? Kana makanan warong kupi geutakutkan hana, geutakutkan syubhat, maka ureuëng warak han geuduek bak keudè kupi. Nyan ureuëng warak. Meunyoe ka tingkat warak, barô jeuet keu aulia. Kiban di tanyoe warak gohlom aulia ka jeuet. Gli tinoe nyang jameun nyoe, teuduek-duek lé lauteun nyang peugah na seumayang, aulia. Kok yo tinoe? Bebek aulia, bebek aulia. Yo teuh. Masa aulia hana seumayang-seumayang? Makanya, tanyoe keu warak, umpang carok. Warak tingkat tanyoe nyan, tiep malam bak keudè kupi. Nyan tingkat hakikat. Itamong lom. Ahli nyan 40 uroe lam kandongan mak geutreun malaikat geujak tiup roh. Peuet macam geupeutreun. Saboh riwayat, lam riwayat geutuléh di antara dua bola mata. Inoe geutuléh. Maté pajan, raseuki padum, ceulaka bahagia, syurga neuraka. Nyang ka geutuléh 120 uroe lam kandongan mak. Nyan ata geutuléh nyan kheueh nyang teungoh tapreh-preh inoe. Maka jih raseuki adak neumita that han leubeh lé, han leubeh. Lagée nyang ka geutuléh nyan keuduek nan, han leubeh. Adak neuculok ulée lam tanoh neumita péng han leubeh daripada meutuléh, han leubeh. Uroe nyoe droen toke meuh. Tapi meunyoe meutuléh 500 juta, habéh 500 meuninggai. Meuh. Buh, bak jaroe. Ha, encin, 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 meuh, meuh, meutabôh-tabôh. Bajée-bajée meuh. Igoe-igoe meuh. Oh, tapeurkirakan meunyoe tapeubloe meuh 5 M, 5 miliar. Tapi meutuléh lam kandongan 100 juta. Habéh 100, goodbye. Meuninggai. Is dead nah. Mati dah. Makanya, Harta nyang ka tamiliki bék neubangga, kadang kon ata tanyoe nyang meutuléh. Nyang keujeuet lé nyang ka na nyoe neunikmati ju, bék neukeubah-keubah. Nyoe ladôm keubah keubon hana peubloe-peubloe. Blang-blang keubah keuneuk éh lam blang. Keu tabloe honda-honda tajak beuet keudeh kon, tapeubloe lampôh-lampôh, tajak ho-ho, tajak tanoh suci, tapeugöt meuseujid-meuseujid kon. Nyoe keubah meumanok saboh talakée bloe han geubi keubah. Geuéh ngon manok. Kriet tujoh boh syaitan. Aci neubaca doa na bak meuta rezeki. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, neubi keuseulamatan agama lôn. Wal afiyata fil jasadi, neubi beuseuhat badan lôn. Wa barakatan fir rizqi, neubi beubeureukat bak rezeki lôn. Wa ziyadatan fil ilmi, neubi beuleubeh bak ileumé lôn. Bak ileumé geuyue lakée leubeh, bak rezeki geuyue lakée beureukat. Hana yue lakée leubeh bak rezeki, memang ata ka lheueh meutuléh. Iban lakée leubeh ata ka lheueh meutuléh. Bék lé lôn tanyong, "Iron padum sapo teuk meutuléh?" Cit jaweueb. Bak neukira-kira malam nyoe padum sapo teuk na rezeki tanyoe. Kon Teungku le meuntée rumoh, insya Allah na Teungku. Adak keubon Teungku na luwah meu-15 hektar teuk Teungku. Ha, nyan Teungku mon meuh nyan talong lhée boh pintoe nyan. Atô aju, abéh na atô tum itak geulanteue meuninggai. Panyang kabéh. Nyan. Makanya rezeki, nikmati ju, nikmati. Cok ju peubloe, bloe honda-honda. Nyoe jak beuet mantong silop siblah sapeue. Ka meusambong-sambong dalam ibu. Tanyong pakon meunan, qanaah, hidup apa adanya. Kriet, kriet, kon apa adanya, kriet. Nyan mé kitab lam keureutah kréh kroh. Teuh teungku nyoe sibok gru, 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 sibok keureutah nyan. Bapakah han geubloe tah saboh ngon geujak beuet, geupeubloe iték-iték keudeh bék geukeubah lé iték nyan. Geupeubloe blang-blang nyan keudeh geunikmati lé-lé pih ka tuha. Nyoe hana kriet, ya Allah. Nyan ureuëng na péng hana geumeubloe, iseurapa lé péng. Nyoe péng lam kantong 2 juta. Jak u keudè, ié putéh lakée bak ureuëng. Geuduek bak meja gob, "Pulông ié, Mak." Keubôi putéh nyan. Bék payah bayeue. Péng 2 juta. Kriet. Iji meunyoe na nikmati, meunyoe hana, nyan laén ceurita. Nyoe ata barang ka na. Bék keubah-keubah. Takot adak takeubah tinggai cit donya inoe nyang pake gob likot teuk. Nyan rezeki. Nah, makanya nyang ka lheueh meutuléh lam kandungan 100 juta, nyan han leubeh lé. Dak barangkaban mita han leubeh lé. Nyang ka tapajoh berarti, makajih meunyoe ureuëng droeneuh kheun, ka abéh rezeki Teungku Pulan. Ha, tem meuninggai ureuëng ka meunan neukheun ureuëng droeneuh. Nyan bahasa ureuëng Pidie lagée nyan. Bahasa ureuëng Pidie, ka abéh rezeki Teungku Pulan. Beutôi bahasa geuh nyan. Adak makna ka abéh rezeki, ureuëng ka maté, adak udeb hana geuteupeue pajoh lé. Teungku ka na moto mantong dua boh tinggai Fortuner di rumoh. Ka ata geuh nyan meutuléh. Ata peurumoh, ka lheueh teuntée cit. Man Fortuner nyan teupo ata aneuk, ka lheueh teuntée cit. Teupo cit hana teupo, teupo. Makanya rezeki nyang ka geubi lé Allah keunoe nikmati aju. Cuma tanyoe wajéb ikhtiar dan usaha. Bék enteuk meunoe singoh beungoh. Pakon hana jak lé gulé? Ka lheueh tuléh. Nyan mak culok lam pang, salée ureuëng-ureuëng nyan. Masa nyang ka lheueh tuléh. Meunan, meunan pasrah udeb. Ya, meunan. Boh ka lé mak. Jadi, lheueh geutuléh nyan mandum, ka udeb keunoe lam bumoe meujak-meujak. Baru berpindah alam. Baru berpindah alam. Dari alam kandungan keunoe alam donya. Troh alam donya, buet peubuet. Nya alam donya. Geukheun lé Allah Taala, "Wa ma khalaqtul jinni wal ins illa liya'budun." Lôn peujeuet manusia nyoe untuk lôn yue turi lôn dan untuk yue lôn seumah lôn, kheun Allah. Berarti udeb tanyoe lam donya nyoe geuyue turi Allah, geuyue seumah Allah, kon geuyue maén-maén. Berarti meunyoe dua peue nyoe gohlom tapeubuet, nyoe rugoe udeb lam bumoe nyoe. Allah hana taturi, taibadat hana tatem. Masa tanyoe ureuëng bi bu teuh hana taturi, ureuëng bi ié hana taturi, ureuëng bi nafah hana taturi, ureuëng bi keukuatan hana taturi, Ureuëng bi péng hana taturi, nyan cukup musibah udeb. Maka pembagian manusia peuet. Nyang peurtama, na manusia la aqla lahum, hana akai sama sekali. Na manusia nyang keudua, lahum aqlun salim, akai jih göt, beutôi na akai. Nyang saboh hana akai sama sekali. Nyang keulhée, aqlun sakin, akai dit. Nyang peurtama hana akai sama sekali, nyang keudua na akai dit, nyang keulhée akai sempurna, nyan lhée boh golongan manusia. Nyang hana akai toh, nyang hana akai jiudeb lam donya nyoe, Allah han tém turi, nyan hana akai ureuëng nyan. Sampai geuibaratkan kaméng lam kitab, kaméng. Hai mak, kaméng, lôn na kaméng saboh. Lôn jok bak droe lôn peulara. Hai mi, peue na Teungku? Neupeulara kaméng lôn that. Apa? Göt. Neucok kaméng lôn, neumé teuh lam uteuen, neuikat. Ahli nyan neupeugöt broh wih. Ahli nyan neupeugöt teumpat éh dih. Ahli nyan neusampôh teumpat éh dih. Ahli nyan watée ujeuen nak cok ih. Ahli nyan watée deuk neubi ôn pisang, kulét pisang. Ahli nyan watée ka peue-peue jih neupeulaku keu kaméng lôn kok göt. Nyan di kaméng lôn nyang göt teuingat keu soe? Nyang göt teuingat jih keu soe? Keu ureuëng nyang cok jih lam ujeuen, keu ureuëng nyang peugöt broh jih, keu ureuëng nyang bi kulét pisang keu jih, keu ureuëng nyang puwoe-puwoe jih lam ujeuen kok göt teuingat kaméng nyan. Iji keu lôn hana teuingat ih. Padahai po ilôn. Nyang seubeutôi jih di kaméng nyan nyang diingat keu lôn, bék keu gobnyan. I gobnyan ureuëng hu-hu, i gobnyan ureuëng bi eumpeuen, i gobnyan ureuëng peugöt broh. Nyang leubeh diingat keu lôn. Di ureuëng bunoe hanjeuet geusie, hanjeuet geupeubloe, kon ata gobnyan, ata lôn. Ilôn kapan-kapan kucok kusie sah. Maka jih di kaméng salah pike, roh jak ingat keu ureuëng nyang jok-jok eumpeuen, hana diingat keu po. Itanyoe uroe nyoe leubeh göt teuingat keu ureuëng jok BLT ngon keu Allah. Kamoe ho, mak? Nyan sama lagée aneuëk gadih di rumoh. Leubeh teuingat i keu ureuëng nyang tanyong-tanyong sudah makan ngon ureuëng bloe breueh. Hah. Jadi ada yang sudah makan, kok göt teuingat i, keu nyang bloe breueh teuingat i. Ada yang lihat sudah bobok, kok göt teuingat i. Nyang bloe panteue tan teuingat i. Nyang tanyong-tanyong sudah mandi, kok göt teuingat i. Nyang kueh mon tan teuingat i. Meunan cit tanyoe, nyang leubeh taingat keu ureuëng peutamong aspal, leubeh taingat nyang bi lening, leubeh taingat nyang jok bantuan, keu po bantuan tan teuingat teuh, keu po lening tan teuingat teuh. Po lening soe? Allah. Maka ureuëng meunyoe han tém turi Allah, la aqla lahum, hana akai sama sekali. Nyang keudua, aqlun sakin, akai na dit, dit akai jih. Han tém turi Allah. Nyang keulhée aqlun salim, akai nyang göt, nyan nyang lagak nyang keulhée. Bokai lé mak, na neuturi Allah, kiban Allah. Allah angku. Kon Allah kiban. Pokoknya Allah. Watée tanyong lé gob, "Mi, kiban Allah?" Allah wujud. Allah itu ada. Allah qidam. Allah baqa. Allah mukhalafatul hadis. Allah qiyamu binafsih. Allah wahdaniyah. Itulah Allah. Nyan, ka geuturi Allah dia. Ya. Allah itu ada, adanya Allah bukan dikana-kana, Allah cit ka lam kana, hana idahului lé hana. Allah cit ka lam kana. Allah hana idahului lé hana, Allah cit ka lam kana. Allah kekal, Allah baqa, Allah hana fana, hana mati-mati. Allah mukhalafatul hawadith, Allah hana sama ngon peuneujeuet. Lam yalid, tidak beranak, walam yulad, tidak diperanakkan, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana nyang sama dengan Allah. Na ureuëng peugah Allah geuduek i langét. Poh 3 malam geutreun, ék-ék treun geupike nyan Allah geuaté tarék. Nampak? Hana buet. Ka lheueh geupeugah geupeugah lam ayat, "Qul huwallahu ahad." Katakanlah, hai Muhammad, Allah itu satu. Meunyoe ahad, hana dua. Meunyoe wahidun, ada dua. Maksud wahidun isnani, meunyoe ahadun, hana dua. Aci neungieng kalimat Allah. Allahu ahad. Allahu ahad. Allah itu satu. Aci neuli saboh-saboh. Neuli aleh hamzah wasal. Neupinah aleh. Plam neuli. Tinggai peue? Lôn tuléh Allah. Allahu ahad. Aci neupinah aleh, jeuet keu peue? Lillahi fis samawati wal ard. Mantong iwoe keu Allahu ahad. Neuli lom. Jeuet keu lahu, lahul mulkus samawati wal ard. Mantong cit iwoe keu Allah nyang ahad. Neuli lom, tinggai hu. Allahu la ilaha illallah hu. Mantong cit iwoe keu Allah nyang ahad. Neuli lom, kabeh neuli mandum, mantong cit itunyok keu Allah. Alladzina yu'minuna bil ghaib, dan meuiman keupada nyang gaéb-gaéb. Nama Allah maken tali, maken iwoe keu Allah. Itulah nama Allah mukjizat. Maka soe nyang baca Allah, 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 pahala cukup tinggi. Allah, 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 Allah. Peue makna Allah? Allah ismul li zati, nama bagi zat yang wajib wujud, mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftaqiran ilaihi kullu ma ada. Nama bagi zat yang wajib wujud, al-ma'bud bil haqqin, yang disembah dengan sebenar-benarnya, yang kaya daripada segala-galanya. Itulah Allah. Yang lainnya berhajat kepada Allah. Itulah makna Allah. Nya, makanya tanyoe turi Allah ilée. Cuma geutuléh lam kitab, cara turi Allah lhée macam. Yang pertama, sebenar-benar diri. Yang kedua, diri terperi. Yang keulhée, diri terdiri. Arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Turi droe ilée, baru taturi Allah. Cara turi droe lhée macam, sebenar-benar diri, diri terperi, diri terdiri. Nyan peue ka diri-diri Teungku, tateupeue deungoe tan. Neuteupeue, sebenar-benar diri Allah. Yang selain Allah kon sebenar-benar diri, cuma bayang-bayangan. Lôn bi contoh, singoh cot uroe neudong ileuen rumoh putra na sampéng. Pane ayang. Suami? Bai. Lôn keumeung tanyong, nyang asli toh nyan? Tanyoe kan? Di sampéng? Bayang. Meugrak tanyoe, meugrak bayang. Tajak tanyoe, ijak bayang. Na nyang payah plueng yo keu bayang. Keu contoh, tanyoe nyoe bayang-bayangan. Meunyoe na geupeugrak lé Allah, ka ka meugrak. Meunyoe hana geupeugrak, ka ka hana. Malam nyoe syukur that Allah Taala geupeugrak langkah tanyoe keunoe. Nyoe kheueh nyang geumaksud geubi taufik lé Allah. Makna taufik geutulông bak buet taat, hidayah geupeutunyok bak buet nyang gét. Nyoe malam nyoe tanyoe meurumpok taufik Allah. Cukup mulia, geupiléh malam nyoe lé Allah. Hana meusoe-soe troh keunoe Teungku malam nyoe. Nyoe kon buet maén-maén nyoe, hana meusoe-soe troh keunoe ujeuen-ujeuen lagée nyoe. Ureuëng geupiléh-piléh lé Allah, geupeugrak langkah. Sehingga na ureuëng 2000, mo troh trok, 1500, teungeut imoh. Tapi bék tapeugah nyang hana göt. Mungken ju, mungken kadang lakoe sakét. Mungken aneuëk sakét. Mungken droe sakét. Mungken han ék geujak. Mungken ju meunan ju. Jadi nyak gét até tanyoe nyang jak. Bék tabrok zan keu ureuëng i rumoh. Bék gadoh, hana jeuet keu ureuëng, meumeuleut hana turi. Oh ka meunan. Mungken mantong. Nyan. Jadi, yang sebenar-benar diri Allah. Na ton meuratéb. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La panyang. La ilaha illallah. Ha tu'et. Allah, teubai, teubai. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hanjeuet. Hanjeuet ratib meunan lipéh. Adakala panyang ha. La ilaha illallah. Hanjeuet panyang ha. La ilaha illallah. Meuratéb bak Samadiyah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ai. Ai blorong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, Laila. Sabab nam peurumoh-rumoh Laila. Maka Laila ya tapi. Di ureueng po rumoh tagun bu, bi, bu nyan. Iji meunyoe meuratéb neupet, pet. Meunyoe neupet, insya Allah gét ratéb. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Meunyoe neupet até tem boh makna, tapi meunyoe neubleuet hai tem. Aci meuratéb i Banda Aceh, duek i luwa mata teupayong. La ilaha illallah, la, la até padum saboh koh peugöt. Hah? Nyan meuratéb, la ilaha illallah. Nyan meunyoe ipot angén nyoe gudé Madinah ipo. Bèk neubleuet, meunyoe neubleuet hai tem meu'en até. Aci meuratéb lam meuseujid lagak peulapon, la ilaha illallah. Padum simeter, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La até nyoe kuwoe rumoh rok lagèe nyang kuboh, la ilaha illallah. Angka yom nyoe ureueng geumeuratéb geubleuet, nyan até hai meu'en. Ci meuratéb bak Samadiyah neubleuet. La ilaha illallah, la ilaha, na tika gob, kai teubiet ujong. La ilaha illallah. Tika seukée gob abéh geutarek. La ilaha. Sabab geubleuet, meunyoe ka geubleuet cit ka lheueh buet. Na nunci Honda, la ilaha illallah. Ujong kèk punyueng roh. La ilaha illallah, la ilaha. Ya Allah. Poh pu tajak com ék punyueng roh na buet. Na jukée jimeukaum, la ilaha illallah, la. Na nyang macam-macam. Meunyoe neubleuet pasti meu'en. Nan céng gob aja droe, la ilaha illallah, la ilaha. Gob that wa, la ilaha. Geutanyoe peunoh ka bloe, la ilaha, la reutôh sineuk. Di ureueng inong bak dapu meukai keuéh geutiek peuduek bu. Ureueng liwah. Pet, bèk bleuet. Na ladôm meuratéb, na ureueng teulak trok, la ilaha illallah, geutanyoe soe? Ijukée deungon la ilaha, linto baroesa, la ilaha. Teungoh meuratéb teumé rusa linto gob. Biasa takana Samadiyah i rumoh nèk, cit ka iwoe cuco-cuco bak kuliah, jak mé-mé ie. Di aneuk muda cukéh lé ngon, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Bak lewat teumé la ilaha, teumé lakèe leumo HP lom. Allahu Akbar. Pet, pet, meunyoe pet imeu'en, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Meusiblaih goe jeuet keu asoe. Pet imeu'en até. Tapi sigoe-goe bleuet, bèk goe ka pijoh bu dia meudaung pet. Nyan dingai sampai kheun lah, bèk ka peugah, bèk ka peugah, meunan, bèk ka peugah. Itu nyoe bambu la ilaha. Deh, julok timphan labah saboh. Bui meu'en rateb pet mata. Meuratéb, "La ilaha illallah." Ah, gian. Ka jeuet ureueng agam bak Samadiyah, droeneuh ureueng inong pidum salah rateb. Tayun sinya, "Eh, yu, eh, yu, eh, yu, kusimpot keu enteuk." La ilaha, ai ong, la ilaha illallah, cok ong, cok la ilaha. La ilaha cok ong, pat meutuléh. Cit nyoe kitab teuh meutuléh. La ilaha cok ong, kitab teuh meutuléh. Peue jeuet awai carông droe ngon carông kamoe. Ih, kamoe kitab mubaca hék meuseutôt la ilaha cok ong hana meurumpok. Nah. La ilaha illallah, la ilaha, ya, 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 la ilaha illallah, plak, wala ko, iglé. Ipeurubah irông, oh, beureutoh hék. Hék, sabab wék-wék hék. Nyan ui lôn ka bunoe keu pakaian nyan naik éh. Dari poh 10 ka poh 12 naik éh. Hai boh peue teuma? Peue, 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 keuneuk piôh lé that. Ya, yue piôh. Yue piôh aneuk bak lakoe. Ikah na buet sidroe keu hék-hék. Ka buliet-buliet, duek binéh. Eh, yue, eh, la ilaha illallah, yue, bui, bui, bui. Aleuh sarah lateb, lakoe jeuet keu bui lom. Peue jeuet meunan? Hana neupeugah. Teungoh meuratéb woe lakoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan bu layong ma, "La ilaha illallah." Neukot lamari dua krek, bèk neuuet mandum, "La ilaha." Ratéb salah kheun keu lakoe lom. Na mantong meunan? Hana lé. Meuratéb beu-ikhlas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang sebenar-benar diri Allah. Pertama. Dua, diri terperi Nabi Muhammad. Soe awai na tanyoe ngon Nabi? Bapak ruh Nabi Muhammad, bapak jasad Nabi Adam. Awai na Nabi, barô na tanyoe. Geukheun lé Allah, "Ya Muhammad, jikalau bukan karena gata Muhammad, hana lôn peugöt alam nyoe." Berarti na tanyoe karena na Muhammad. Maka sampai Allah neucok beuntuk manusia bak nama Muhammad. Beuntuk tanyoe malam nyoe bak nama Muhammad. Aci neutuléh Muhammad hi tanyoe. Muhammad. Min ulèe, ha jaroe, min badan, dai gaki. Min ulèe tanyoe, ha jaroe tanyoe, min badan tanyoe, dai gaki tanyoe. Nyan pat beuntuk manusia geucok lé Allah. Cukup mulia nama Nabi. Jeuet keu ureueng. Nyang keujeuet, supo rumoh nyang na nama Muhammad lam rumoh, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Supo rumoh nyang na nama Muhammad di dalam, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Maka tipék nan-nan Muhammad lam rumoh. Ilôn teungku lakoe Muhammad nan. Eungkôt gét teungku, nyan phon beureukat, beuh-breuh leukat na ipuwoe rumoh. Lakoe nyan na maté. Maté lakoe nyan kumita Muhammad laén. Neuk ditipék kan? Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Nyan lah lagak rumoh. Nyoe lam rumoh foto pre-wedding droe dum kota lhot keudeh. Nyan pre-wedding pih thon 70 jameun. Model ôk keumang lagèe parabola nyoe. Meudorok noe jameun ka meunan dong foto, pane na foto jameun Kodak nyan. Rok-rok tu'ét geusok jameun nyoe ôk mantong, ya Allah jameun. Pinah keudeh tipék nama-nama Muhammad. Nyang foto-foto romantis that lam rumoh pinah keudeh malèe teungoh aneuk-aneuk. Lagèe foto pre-wedding bak pesta nyan. Jeuet foto nyan, tapi bèk romantis that, walaupun lakoe droe teuh na norma, na teumpat, bèk inan meu-uem bak pintoe malèe. Dong foto pre-wedding lagèe foto KTP. Barô layeue mirah, linto layeue biru. Ha, tapeuduek ju bak pintoe, nyoe linto, nyoe dara barô. Teuk jamé kalon teuh linto wang pat. Dara barô, hebat kabeh. Nyoe ka meuduek, ka meupulan-pulan, hana mangat sagai takalon. Ha, urusan mong blaih manyam. Ya, beutôi, mong blaih manyam. Tapi na norma-norma. Maka mungken tanyoe tajak ubé na, maksud tajak keudéh u laôt ngon peurumoh, tahapék-hapék jaroe peurumoh na. Binéh laôt dua tajak ikeue. Hai, na urusan. Peurumoh droe ku baroesa nikah lôn, urusan kah? Beutôi, beutôi peurumoh tanyoe, tapi hana gét meunan dikeue-keue gob. Na norma-norma, bék mentang-mentang peurumoh droe keue-keue gob, pane jeuet meunan. Maka jih foto-foto nyang kureueng-kureueng lagak pinah keudéh tipék nama-nama Muhammad. Nama Muhammad jeuet kureueng. Maka jih geuyue boh nan aneuk beuna Muhammad bak phon. Muhammad Lutfi, Muhammad Rifki, Muhammad Rijal, Muhammad Rajul, Muhammad Mahmud, Muhammad, Muhammad ju. Muhammad. Api boh nan aneuk tanyong bak teungku, bék boh-boh keudroe. Tok sama Ju'la, Ju'la. Ha, meunyoe Ju'la ada teuboh makna seumantung, keuleulawar. Nyang keujeuet tiep malam gadoh boh panah gob. Boh rambot gob, boh lansat gob, boh drien gob. Cocok ngon nan taba. Ha? Soe nan? Azmil, pheuet, ata bak utoh tajungké-jungké kayée. Lahé phon pheuet, lahé keudua gojo. Ijih nan tanyong-tanyong bak teungku. Nyang inong-inong boh Zainabun, Umi Kalsum, Fatimah Zuhra lagak. Hai tak boh Teungku Zainabun, hei Sibon. Han, gét boh nan nama nyang lagak-lagak. Nama Muhammad jeuet keu bantuk manusia. Jadi Muhammad dari diri terperi Nabi Muhammad, berarti jeuet manusia nyoe Allah peujeuet karena na Muhammad maka jeuet geutanyoe. Cukup mulia malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Maka malam nyoe tanyoe cukup bahagia jeuet keu umat Nabi, tapeurayeuk uroe lahé beliau, karena tateupeue tathée droe teuh pat jeuet, rupanya jeuet tanyoe bak Nur Muhammad. Nur Muhammad jeuet geutanyoe, maka malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé beliau. Bahagia tanyoe. Nan turi Nabi Muhammad, mak. Nabi Muhammad soe nan? Hom nungku soe nan teuma ilée. Nama Nabi 201 boh. Nama Allah 3000 boh. Nama Nabi 201 lam Dalail Khairat. Ahmadu, Ahmad, Taha, Yasin. Watée neubaca Yasin neuseubut nama Nabi tiga. Yasin, sallallahu alaihi wasallam, Yasin. Dia baca Yasin boh. Baca nama-nama Nabi. Nama Allah 3000. Cuma nama Nabi dua nyang meunonjol, Ahmad ngon Muhammad. Makna meunonjol peue? Muhammad beuntuk ureuëng, Ahmad beuntuk seumayang. Acin tuléh Ahmad hi beuntuk seumayang. Geumone enteuk. Hi aléh, ha. Ha, meunoe ka hi aléh, ha. Ha, lagak. Nyang keu nyan dari nama Muhammad beuntuk seumayang. Nama Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad kok mulia, nama jeuet keu ureuëng, nama jeuet keu beuntuk seumayang. Alian nama Nabi meutipék-tipék lam rumoh han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Alian soe nyang seubut-seubut Nabi. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureuëng bakhé, tanda-tanda ureuëng jahé, teudeungoe seubutan nama Nabi han seubut balek. Kana geukheun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu nyang peureuseuôt. Sallallahu alaihi wasallam. Ladôh na seuôt. Tahu. Tuwoe geuh. Al-bakhilu, bakhé ureuëng nyan, jahil ureuëng nyan, han geuseubut nama Nabi balek. Peue bak HP, peue bak TV, peue bak dakwah, peue bak khutubah, pat peue bak beuet, pat nyang tadeungoe ureuëng seubut nama Nabi, seubut balek, bék jeuet keu ureuëng bakhé. Dan nyang keudua, han meurumpok kalon wajah Nabi uroe kiamat. Ureuëng han tem seubut-seubut nama Nabi. Maka peurbanyak salawat. Ka lheueh neumulod. Na neumeuseulaweuet teuh mulod. Pat na leuheueh ureuëng meudike duek. Duek nonton awak meudike. Ngieng lé cukéh lé ngon pane awak. Droe tam seulaweuet. Ureuëng inong sarak bungkôh bu. Teungoh bungkôh bu rumoh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tinggai lakoe, bah iték na kaboh. Sallallahu ala Muhammad. Si manok pat. Sallallahu I lakoe teungoh gob bungkôh bu, bèk kuat that manyong. Peurumoh teungoh meuseulaweuet uroe Maulud. Sallallahu ala Muhammad. Boh kuah, boh bu peugöt, lumang teut lumang seulaweuet. Alèh nyan buboh ju lam tabak, boh ija kuneng, khôb peuduek ateueh ulèe, ureueng agam linto, ka jak mè bu meulasah. Sallallahu ala Muhammad. Teungoh geujak bak jalan, teungoh lingon padum boh, sallallahu, pam reuek bu ka geubleuh. Gak peuleuh jaroe, ka hamah boh bu. Sabab itanyong padum boh, keubah 10. Nyang peureulèe peugah, ho lam tajak, seulaweuet. Seulaweuet keu Nabi. Nyan, ureueng hana seulaweuet keu Nabi, hana peuharab meurumpok syafaat bak Nabi uroe kiamat. Kriet tanyoe ureueng, kriet. Seulaweuet kon le bunyi seulaweuet. Salatullah, salamullah. Nyan tolong. Tolong. Tala'al badru alaina. Tolong. Ya Nabi, salam alaika. Nyang keujeuet aneuk miet watèe tayue meudike, bèk laén baca. Nyoe kon nyan ibaca jih laén, lagu-lagu nyoe, lagu-lagu jéh. Kon salah, hana salah. Cuma tanyoe taarahkan aneuk-aneuk nyan sabab singoh 'oh rayeuk jih tuha tanyoe. Meunyoe mantong udép tanyoe hana taarahkan ureueng-ureueng meudike, kon lagèe tanyoe maksud lé baca. Tala'al badru hana ibaca lé, ya Nabi salam alaika hana ibaca lé. Alèh nyan assalamu alaika hana ibaca lé. Salatullah, salamullah hana ibaca lé. Laén dibaca keudroe. Ka nyang peureulèe, padahai malaikat teungoh geutreun. Geutreun malaikat geunaungan teumpat-teumpat peurayeuk uroe lahé Nabi, ban geutreun keunoe. Kheun malaikat. Iya, bui peugah. Kheun malaikat, ya, tayue basa, hana jeulaih. Watèe geutreun malaikat beujeulaih geukalon rasa rindu keu Nabi, rasa sayang keu Nabi. Watèe neubaca salatullah salamullah, peue taingat nyan? Na teubayang neuh bahwa peujuangan Nabi watèe muprang lam prang Badar ngon sahabat? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Teubayang, teubayang, teubayang keu Nabi watèe peujuangan prang Badar bak geupeujuangkan kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka nyan nyang tabaca tiep uroe Maulud. Bèk nyang kon-kon tabaca. Nyoe lagu-lagu cinta lam Maulud, lagu-lagu nyoe, lagu-lagu jéh nyang meunyangkot deungon Nabi. Iji kan wada' syai' fil makan, letak suatu pada tempatnya. Lagèe ureueng bak uroe pesta, lagu pesta. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Lagu pesta. Bèk gob teungoh teupeulami, bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Dara barô linto cukée, bang, lagée nujoh gomoh droeneuh. I teungku nyan hana umpat peuduek lagu, i gob teungoh khauri, lagu Izrail, watée mulod, kon lagu kon bah mulod. Hana wadha' syai' fil makan. Iji meunyoe tanyoe kadang ikeue, le that payah kalau likot. Hanjeuet lagée galak-galak tanyoe. Pakon? Sabab tanyoe meumimpin. Watée tamimpin ureuëng ilikot, beujeulaih nyang tapimpin. Sabab ureuëng ilikot teungoh ilikot ikot-ikot mantong, peue nyang taba tanyoe nyang ikot. Makanya aneuk muda, ureuëng tuha, watée peugah maulud, carilah zikir-zikir nyang watée geutreun malaikat beurasa seunang. Carilah ureuëng meuzikir watée geutreun malaikat beurasa seunang. Geunaungan lé malaikat mandum. Dit tanyoe malam nyoe teungku, dit tanyoe malam nyoe bandingan malaikat. Malaikat paleng le langét, paleng le langét. Karena di aras na bilék-bilék. Malah na sidroe malaikat na nyang rhot dari langét. Watée Nabi Isra dan Mi'raj, Malaikat sidroe geuduek. Watée Nabi Isra Mi'raj geuék, na malaikat teungoh rukuk, ban troh Nabi geubeudôh. Na malaikat teungoh sujud, ban troh Nabi geubeudôh. Malaikat aktivitas langét peue nyang teungoh geupeubuet, ban troh Nabi geubeudôh. Na sidroe malaikat hana geubeudôh. Di gobnyan peungawal 70.000 peungawal. Kok jai peungawal 70.000 malaikat laén kawal gobnyan. Dikiban hayeue ureuëng. Meunyoe tanyoe teuga that kawai ka 15 droe ureuëng sagai nyang kawai tanyoe. Malaikat nyan 70 peungawal. Nyang keudua keudroe. Nabi Muhammad lewat laju. Nyan hana geubeudôh. Malaikat laén geubeudôh. Nyan hana geubeudôh sidroe geuh. Leupah Nabi geuék Sidratul Muntaha, lheueh neuteurimong seumayang, Nabi geupeutreun lé Allah. Lheueh Nabi geupeutreun u bumoe, di malaikat bunoe rhot. Dari langét meulayang-layang, meulayang-layang rhot keudeh likot Bukét Kif. Keunan rhot geuh. Jadi, teumo, teumo, su mo, na, lé geumo. Beudôh malaikat jak kalon, peue tra su ureuëng mo likot bukét. Ban jak kalon ka malaikat, sayeuep ka patah, muka berlumuran darah. Geutanyong lé malaikat sidroe nyan, "Peue jeuet keunoe?" "Hom." "Peue jeuet hom? Seudangkan droen ka i langét." "Nyoe i langét lôn." "Man peue buet uyueb?" "Meunan ureuëng kon ka uyueb." "Ha mungken, hana meukon keunoe uyueb droen i langét. Seudangkan peungawal droen 70.000, peue jeuet aneuëk buah hana rhot, peue jeuet droen rhot." Nyoe hana kuteupeu. Pakon? Hana teupeu sabab. Ha mungken. Geutanyong teuk, nyang na beuklam na lewat sidroe hamba Allah. Malaikat laén mandum na rukuk beudôh, nyang sujud beudôh, ubena aktivitas beudôh, lôn hana kubeudôh sidroe. Kupike peue kubeudôh, ma geuhnyan sidroe geuh lôn kok le peungawal. Hana kubeudôh aju. Alheuh nyan di gobnyan geupeutreun lé Allah uyueb, ilôn pane na geupeutreun. Dari uyueb keunoe, dari ateueh keunoe uyueb rhot. Geutanyong lé malaikat sidroe teuk, "Teuma na tusoe nyang ék nyan?" Nyan nyang ék nyan, nyan keuh nyan kekasih Allah, Muhammad Nabi, Muhammad Nabi Rasulullah, nyan kekasih Allah nyan. Ka beutôi, berarti nyang keuwa gobnyan rhot lôn. Iron hana neubeudôh, maka keunoe, "Paki man lôn." Nyan meunyoe nyan salah, ilôn hana keunoe peugah. Sabab kekasih Allah nyang hana neubeudôh. Nan nyang meugandeng bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nan nyang meugandeng bak aras, nan nyang meugandeng bak syeuruga, tapi hana neubeudôh. Nyan hana peugah. Neumeudoa siat keu lôn. Nyan, malaikat geuyue meudoa bak malaikat laén. Itanyoe watée gob meudoa, han tem seuôt amin. Brat teupeudi. Dum malaikat geukheun bak malaikat, neupeugah bak Allah, neuyue peupuléh lôn keunan ék bak thot. Kheun malaikat, "Hana teujeuet ilôn." Brat salah nyoe, sabab Muhammad hana neubeudôh. Kiban man lôn nyoe, lôn muka ka meulabu darah, lôn nyoe jak tayeueb ka patah. Ka geumo, dudoe malaikat nyan geukheun sikrek. Peue ka jeuet cit. Geulapor teuk, "Ya Allah," Allah cit maha tahu. "Ya Allah, nyoe malaikat nyoe geulakée beupuléh, bék lé patah sayeueb dan bék lé na darah yue peuék bak thot." Geuwahyu lé Allah, "Peugah siat bak malaikat nyan, yue meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe." Geumeuseulaweuet teuk. Lheueh geumeuseulaweuet, iwoe sayeueb lagée sat, darah-darah haju gadôh, keudeh u langét lom bak thot. Nyan cuma hana geubeudôh watée Nabi Isra Mi'raj, cuma nyan. Ih, pat dari langét ho yuk. Mai tanyoe bunoe hana neubeudôh, mai lé ho keuneuk rhot. Hah? Nyang peureulée peugah keumuliaan Muhammad bukan biasa-biasa. Makanya watée taseubut nama Nabi, beuteubayang-teubayang keu Nabi. Makanya watée ureuëng mulod baca Lam Yahtalim, antom baca Lam Yahtalim. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeueb Nabi pih tan nibak zameun seupanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya, até Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh taneuk jak lam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Ci baca tanyan meutamah rindu keu Nabi. Nabi geuéh hantom teungeut, Nabi watée lahé hana meuligan wiladah, hana meuligan darah, tanyoe watée lahé payah peuleueh lé ember. Nabi watée lahé Nabi teusungkur sujud geutangah u langét, geukheun lé Nabi, "Ummati, ummati, ummati." Lahé Nabi geuseubut umat. Ban lahé geuhôi umat. Di umat kadang maté tuwoe keu Nabi. Ahli nyan Nabi watée lahé Nabi, apui nanggroe Yaman 1000 thon ka iseumah hantom pernah maté. Beungoh lahé Nabi maté keudroe apui nyan. Oh, ya Allah, keumuliaan lahé Nabi. Ahli nyan patong lam Ka'bah, 360 boh patong Abdul Muthalib lam Ka'bah geukalon geurubang-geurubung, geurubang-geurubung, reubah keudroe patong, bicah beungoh lahé Nabi. Nyan ban beungoh lahé Nabi. Ahli nyan Nabi watée neuéh hantom teungeut nyang na teupet kulét mata. Hantom teungeut, Nabi watée geuéh mata sagai teupet até teubleuet. Itanyoe mata teupet até buta. Hai leumo ka icok hana teupeu teungeut meugroe-groe. I babah jeuet peuleueh meujahét. Nabi neuéh hantom teungeut nyang na teupet kulét mata. Nabi watée geujak lam kawan le, manyang bahô di Maulana. Bahô. Makna manyang bahô, Nabi geujak ngon ureuëng tuét, panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureuëng tuét, panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureuëng panyang, panyang Nabi sipaleuet. Aci neubayang. Geujak ngon ureuëng tuét, panyang Nabi sipaleuet. Geujak ngon ureuëng panyang, panyang Nabi sipaleuet. Aci bayang, kiban Rasulullah. Itanyoe tajak ngon ureuëng tuét, panyang tanyoe. Tajak ngon ureuëng panyang, tuét tanyoe. Hana jeulaih. Nabi Muhammad luar biasa. Tuboh Nabi, kulét Nabi, oh ya Allah, ateueh tuboh Nabi han idong binatang, lat-lat jamok hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Han idong binatang. Meulalat han idong. Ateueh tuboh tanyoe sampai teumé tu ék-ék di idong. Ék lalat. Rasulullah. Ahli nyan di binatang watée Nabi teubiet seutôt. Nabi teugeujak, Nabi iplueng binatang. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Jak kalon Nabi. Iteubiet binatang jak kalon. Nyan ban Nabi. Itanyoe tawoe keudè, manok miong saboh-saboh gadoh. Ikheun lé miong ka geuwoe lom, ka minah. Barô 3 meter geulipat, kok sakét. Mi-miong gadoh ngon tanyoe. Nabi, lam rumoh Nabi na binatang dajin, dajin. Dajin nyan binatang teubiet-teubiet tamong rumoh. Boleh saja cicém, boleh saja pokok binatang teubiet-teubiet tamong rumoh nyan. Watée Nabi geuduek lam rumoh, binatang han itamong. Nyan ban mulia Nabi. Nyan ban mulia Nabi. Dan Nabi lam rumoh, binatang han itamong. Dan Nabi hana rumoh, ipo-po lom. Nyan kiban mulia Nabi Muhammad. Nyan Rasulullah. Ahli nyan keulidè Nabi, Ja'far nan ni keulidè. Ja'far. Nabi dong keulidè lagak nan. Nyoe droe hana paih nan. Watée Nabi wafeuet, iék ateueh bukét. Watée kali wafeuet Nabi, iék ateueh bukét, igrob ateueh mon, lam mon tho, maté. Ipoh droe keudroe keulidè, sabab hana lé ureuëng nyang jisayang, hana lé ureuëng nyang jicinta, hana lé ureuëng nyang jirindu, ipoh droe keudroe demi peungorbanan keu Nabi. Nyan keulidè. Itanyoe malam nyoe tajak keunoe hana peungorbanan, rayeuk peungorbanan keulidè. Droe-droe ipoh keulidè demi cinta keu Rasulullah. Makanya binatang hana poh-poh. Poh-poh binatang. Oh, teukeudi neuwoe inong meurumpok uleue, bèk poh-poh. Ban tulak pintoe, wap, uleue kobra. Hana poh. Icoh Teungku. Han, insya Allah han icoh. Baca doa. Peue doa dah baca? Allahumma laka sum. Ha, mubuet ju. Uleue likot pintoe, Allahumma laka sumtu. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqadi, wa min syarri hasidin idza hasad. Baca nyan meulhèe goe trok. Nyan meunyoe nyan neubaca ulèe kundok, itreun, keudeh yuk moh yuk jak. Nyan baca ata nyan. Teungku, lhèe goe kukalak-kalak ka lhèe jagrong. Bèk dong lé. Kon salah ayat, ureueng baca teukato ngon uleue. Iji kon takalon binatang berbisa tabaca ayat. Aliang sidom bèk poh-poh. Sidom. Kuk lôn poh sidom. Pajoh kuweh poh sidom. Teumampoh poh sidom. Nyan sidom nyang ka neupoh, uroe kiamat ituntut. Tuntut balek. Hana peue poh sidom ituntut balek. Ibrahim bin Adham, ulama sufi, geubloe kurma. Watèe geubloe kurma, iboh teuh lam teumpat boh kurma, geupuwoe u rumoh, ujoh boh. Jauh peurjalanan Ibrahim bin Adham. Trok u rumoh, geupuka teuh kurma, plak, geupuka ka sidom di dalam. Geutôb manok kurma lagèe that, geuboh lam teumpat nyan, gak puwoe, jiôh udeh bak teumpat bloe lom geupuwoe. Ikheun lé awak meukat, "Ya Ibrahim bin Adham, pakon neupuwoe kurma lôn bloe?" Geuseuôt sikrek tok. Tanyoe udeb lam rantô susah. Tanyoe udeb lam rantô susah. Ureueng meukat dah hôi. Udeb lam rantô, ureueng rantô. Kan. Tanyoe udeb lam rantô susah. Soe meurantô? Kurma lôn bloe bak gata, bak lôn plah na sidom. Maka ka lôn puwoe keu lôn. Ijih tinggai keuluwarga inoe. Tinggai aneuk, tinggai peurumoh, tinggai mak, ih. Han teuga lôn mé jih keudeh. Maka nyoe pat aneuk kurma lôn peuduek bak sot. Nyan ban akai ulama sufi. Neu, jiho ka troh geupuwoe u rumoh, gak puwoe bak sot. Itanyoe meunyoe taplah boh rambot, keunoe ka ék. Na peureunah ureueng bloe boh rambot gak puwoe bak sot? Hana. Paleng-paleng geupéh-péh meunoe. That jai sidom, that glak teuh. Bila mungken meunyoe icah gohlom lam ié geundram boh rambot. Nyang boh rambot meurumèe pajoh, nyang gob beumaté kan. Nyan meunyoe geujak, meunyoe na sidom, dikheun, "Bang, sidom." Alah, hana muho keunoe. Ha, ni akai. Nyan peureulèe watèe maté beusapa ngon Nabi lom. Sidom saboh-saboh gadôh ngon tanyoe. Nyang na amai surah nyan almarhum Abu Mantong Peureulak. Lheueh ho geujak, dudoe kheun bak ureueng mé nyan, "Puwoe lôn lom." Rupanya na sidom bak bajèe, gak puwoe bak sot. Nyan eu akai ulama. Nyan tanyoe pane na akai meunan. Sidom teungoh taduek-duek bak meuja, mek-mek, cut, cut, cut. Teugon ulèe lé maté. Kok brok akai. Mulod ka na tiep-tiep thon. Akai keu Israel. Keupeue neupoh-poh, bèk lé. Watèe neuplè minyeuk gah, hana teubayang neu sidom, teukadang teungoh intat linto, hana teuingat neu. Kadang watèe neuplè minyeuk gah, meujungkat aki u langèt linto. Saboh rombongan maté, nyang seulamat tok seulangké. Iplueng rayeuk meuja jak peugah bak keudeh bak Rabado. Hana peue kapreh linto, ka maté keunong minyeuk gah. Hana teuingat neu. Ci beuteuingat neu beutroh keunan teuh poh-poh binatang. Miong. Teungoh peusiengkot ureueng inong ijak miong ngon goe sikin, teng bak ulèe. Hana teuingat neu gèt-gèt rutak gob. Ci bayang beutroh keunan. Miong éh lé ija cok, pam, poh. Ya Allah, kieng meusak. Meunyoe droeneuh reubah bak mon meusak kieng neutuho jak murot, miong ho jak urot. Pat ureueng murot miong, na ijak jih peugah pakat mie-mie agam jak taurot lôn nah. Beuteuingat neutrok keunan dan neupoh binatang sayang teuh, sayang teuh. Manok ék lam rumoh luoh. Tok pintoe-pintoe geuteumé manok, keunoe ka ék, keunoe, abéh gleh bulèe. Kali nyan uyak takeukrok sigoe tiek u yup. Ikheun lé manok, poh gob, sipak gob, luoh bulèe gob, boh gob yoh ju. Akai hana jeulaih-jeulaih. Meupoh-poh binatang, sayang binatang. Sidom, pulom tanyoe lam glé, macam binatang bèk poh-poh. Ya aneuk muda cicém, tupèe, tembak lom. Tuam tembak, meutumpôk ju. Nyang kulom. Keuman jaroe. Bèrèh, kan? Bèrèh sabab gob nyawöng. Lam ileumèe tasawuf, ileumèe tasawuf, ureueng ka na asah parang. Lé asah parang tajam. Duek bak ukèe. Watèe ka gèt tajam, na bak keurundong di sampéng. Ceng, peugèt. Ah, tes parang. Nyang geutes parang, iwak nyawöng dih. Maté bak kayèe, meunyoe hanjeuet tapoh bak kayèe, meunyoe hana tujuan, Hanjeuet tanyoe tatéh-téh tajam bak kayée, sayang bak kayée maté. Trok bak keunan geuyue peulihara Nabi akhlakul karimah. Bék poh-poh lé, miong bék poh-poh. Miong watée taseumayang ka trok. Allahu Akbar. Na ka eng, eng, eng bak ki. Bah binan keudeh. Nyoe ladôm teungoh baca Fatihah geusipak. Pam geupeuduek. Meusak miong lam sagoe bintéh. Miong di tangah, teungoh seumayang teumé poh droe ku. Bah binan keudeh eng droe. Man teungku, keumék-mék bak kilong, bulu-bulu. Na pendapat dimaafkan kalau sedikit bak kon ata tanyan, daleh pih hana jak éh-éh lam leumo tanyoe jih. Wék-wék keudroe. Paleng-paleng teuh taseumayang iduek ateueh musala sabab musém ujeuen leupie, musala seu-uem. Éh, tangah teuh tanyoe. Ladôm ureuëng geubaca aju Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mata timiong. Miong pi tangah. Ingi miong. Miong keumiet sabab hantom geuseumayang mugreb, maka mugreb nyan baroe phon. Ingi miong hanjeuet geulet. Geubaca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihis. Sabbihis baca bruh iblung miong. Nyan meunyoe baca sabbihis tujuan lét miong bateue. Sabab na tujuan jak lét miong. Bah inan keudeh miong. Wék-wék keudroe. Nyan na siai wék-wék ibeudôh miong ka ilok dak likot. Bah geusujut ka keunoe. Lôk ilok keunoe. Bang geuduek tahiyat ka meukeurong. Nyan han tu'oh bayang lé. Nyang miong teutap ipok-pok peuleueh teubiet. Tapi nyan hana peue-peue. Bah inan keudeh. Insya Allah 5 minit maté. Sabab ka itamong wilayah mematikan. Bék geujak luwa linoe bateue seumayang teuh. Bah inan keudeh. Nyang peureulée peugah bék neupoh-poh binatang. Sayang akhlak nyan. Akhlak sayang, akhlak Nabi contoh, binatang bék poh-poh. Nabi watée keuneuk wafeuet peue geupeusan? As-salah, as-salah, as-salah. Lhée goe geuseubut. Jaga salat, jaga salat, jaga salat. Jaga putrimu, jaga putrimu, yue jaga aneuk gadih, yue jaga aneuk gadih. Dan jagalah peliharaanmu, binatang dan hamba sahaya, yue jaga, ya Nabi. Han geubi maén-maén. As-salah, aneuk inong gadih-gadih, dan yue jaga peliharaan binatang dan hamba sahaya. Maka jih aneuk gadih hati-hati jaga mak. Sampai geupeugah lé Nabi, soe nyang peulahé dua droe aneuk inong, jaminan syeuruga. Pakon? Sabab cara peulihara rumit that. Susah peulihara aneuk inong. Maka soe nyang peulahé dua droe aneuk inong, jaminan syeuruga. Raseuki ureuëng si inong meurumpok jaminan syeuruga, neutem peulahé dua droe aneuk inong. Maka jih bék beungéh-beungéh teuh lahé inong. Lahé phon inong, alhamdulillah. Lahé keudua inong, alhamdulillah. Lahé keulhée inong, alhamdulillah. Ban tujoh inong, alhamdulillah. Ha. Nyoe lahé inong, lahé phon inong. Ka sigoe, lahé keudua inong cah, ratatot, ratatot. Tanyoe hawa teupasang, igoe nyan lagée murah pati hawa geuh. Teutalôh, ha, agam talahé inong cit komputer hana jeulaih han. Hék gop-gop bloe bajée mantong, tabloe bajée agam lahé inong. Bék meunan. Soe nyang peulahé dua droe aneuk inong, ureuëng peulahé jaminan syeuruga, kok mulia. Nabi peugah, Nabi Siddiq amanah tabligh fatanah. Nyang keudua jeulamé dum. Limong inong, 15 manyam, 15 kali limong. Kok raseuki droen. Nyang peurtama jaminan syeuruga, nyang keudua jeulamé dum. Aci meunyoe lahé agam limong, gleh, gleh. Gleh blang payah peubloe mandum. Saboh-saboh lakée meukawen. Yah, wen, ka lom. Lheueh meukawen nyang tuha ka nyang tuha. Yah, peue? Lakée yue. Peue? Na go, nyang meukat boh drim na jalan. Peue ka sidroe? Geuwéng ya. Ka peubloe blang lom. Abéh nyang keudua ka nyang lhée. Yah. Peue ka lom? Nyang meukat rujak sigli ya. Ka mita péng. Abang neumeukawen lôn lom, ka lom. Malimong aneuk agam, gleh blang geurupoh manok tinggai. Tapi meunyoe lahé ni inong, jeulamé dum, jaminan syeuruga lom. Kok raseuki. Tapi raseuki-raseuki ni inong leubeh raseuki na agam lom. Aneuk inong adak beuhayeue that, beumalem that, beucarông that, icok ipuwoe i gob. Tapi kamoe agam, kapan-kapan rindu keu droeneuh, pudeb honda mubloh u rumoh. Meuseu malam nyoe teuingat keu mak, pudeb honda, "Ho bang?" "Ho mak." Mubloh di mak. Aneuk inong hanjeuet woe bak mak meunyoe gohlom cok surat jalan. Na kan? Nah, inan raseuki kamoe. Kapan-kapan teuingat keu mak, kapan-kapan teuingat keu ayah, kamoe woe ju. Tapi ureueng inong hanjeuet woe ilée meunyoe gohlom cok izin bak lakoe. Maka jimita lakoe nyang model meunoe, "Dek, meunyoe adek jak keudéh u Beureunon, izin bak abang. Meunyoe adek jak keudéh u Sigli, izin bak abang. Meunyoe adek jak keudéh u Meureudu, izin bak abang. Tapi meunyoe adek woe bak mak, hana payah izin, woe aju." Nyan nyang lagak lakoe. Nyan meunyoe izin bak mak, nyan peugah aju. Meunyoe ka woe bak mak, woe bak ayah, woe aju, hana payah peugah-peugah bak lôn. Woe aju. Nyan lagak lakoe. Kalau lôn ka meunan, nyan ka woe mak keuh. Nyan woe kah, ka woe mak keuh. Sakét that até woe han tengkeng jameun. Nyan lom. Bèk lé neulang ata jameun pakon ilée. Bah binan keudéh, yang lalu biarlah berlalu. Sekarang mau hidup barulah. Bah binan keudéh, memang ata jameun ka inan nyoe keudéh. Sabab mak tuan mak tanyoe nyan. Mak tuan mak tanyoe. Keujeuet tanyoe ngon mak tuan hana runtoh uduk. Teukeudi gumpa kobra ujeuen sibok-sibok air bandang. Geumadong kacalong. Kacalong. Linto meulintèe bali uduk meugreb. Bali uduk. Tamong lam kama cok mak tuan cok gula meuju keudéh luwa bublueng. Troh luwa peuduek mak tuan depan tu, "Alhamdulillah." Tanyoe lakoe linto meulintèe hana payah uduk laén, walaupun teupèh ngon mak tuan. Ngon mak tuan hana beutôi uduk, nyang beutôi uduk ngon aneuk tuan. Mazhab Syafi'i beutôi uduk, mazhab Maliki hana beutôi. Tapi bèk comot-comot mazhab. Bèk teuk paih lheueh tu seumayang mugreb, dong bak pintoe. Paih peurumoh ka lheueh uduk. Beudôh lakoe cukéh bak kheun teuka. Peue cukéh lôn? Maliki sigoe-goe. Oh, kon meunan. Angkong-kong buet meunan mazhab, ya comot-comot. Geupeugah teungku Maliki hana beutôi, Syafi'i nyang beutôi. Berarti nyoe cukéh kah Maliki. Hanjeuet meunan. Hanjeuet meunan. Iji mazhab saboh mantong mat, bèk comot-comot. Sabab tanyoe kon ureueng malem that. Tajak beuet saboh glah, glah keudroe teuh hana wa boh glah, hana glah keu gob. Nyan boh kai lé. Jadi, nyang peureulèe peugah bicara peulahé aneuk inong. Maka Nabi geupeusan, "Jaga putrimu, jaga putrimu." Adék-adék nyang gadéh-gadéh, nyang dara-dara, bèk lé peugah aplikasi TikTok pungo nyan. Hana lé maruah droeneuh, hana lé ka pih gadôh. Ka jeuet lah kamoe-kamoe abang-abang laloe ngon chip, droeneuh ngon TikTok. Paleng le rot lam neuraka geupeugah lé Nabi ureueng inong, paleng le rot. Di ateueh tutue siratal mustaqim. Ureueng inong. Bèk seudeh mak dalam peugah. Insya Allah asoe syeuruga meunyoe neutem peulihara seubab nyan. Limong seubab ureueng inong rot lam neuraka. Peurtama, seubab perhiasan. Nyan seubab rot ureueng inong lam neuraka. Perhiasan. Pat perhiasan? Bulèe mata. Nah, bulèe mata, perhiasan. Bulèe mata ka lheueh geuboh lé Allah, nak boh laén. 3000 sineuk. Ék moto dari Turu keudéh u Sigli. Ha, gohlom neuteumé trok Sigli ka gadôh siblah. Trok bak khauri nyang bulèe mata lôn ho sineuk tu. Rupanya kai popo na sineuk bak ié terjun na rot sineuk. Ka lheueh geubri lé Allah bulèe mata bèk neuboh laén. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka syukur pemberian lôn, lôn tamah laén. Meunyoe ka kufur, lôn bi azab nyang sangat pedih. Bèk olah-olah peuneujeuet Allah. Pat lom hiasan, boh kawat lawah. Boh kawat jeuet teungku. Dua, peurtama, boleh boh meunyoe igoe watèe takhém, iyo gob. Hah? Heh, takhém, ikeu umu bèk khém. Ubulu igoe. Nyan meunyoe igoe model nyan, jak bak dokto. "Dok, ada apa, Bu?" "Mohon, Dok, ni pasang kawat ya, ini gigi ini agak susah sekali buat makan daging." "Oh ya, oh ya, gigi Ibu agak kengkeng banget ya." "Iya, Dok, ini susah kali, Dok, ini. Waktu kau senyum pun susah, Dok. Gimana, bisa pasang kawat, Dok?" Bisa, Bu, cuma 3 bulan ya, demi pengobatan ya. Nanti Ibu kembali lagi ya, kita cabut ya. Meunyoe ipakai lé doktor demi pengobatan, boleh. Nyoe kon, igoe rapi tari jak bak kidée pasang kawat. Senin ijo, Lasa kuneng, Rabu itam. Nyan perhiasan. Tolong perhiasan, pakai gleng gaki. Kheun Nabi, "Jangan kau pukulkan kakimu pada bumi." Krik, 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 krik. Nyalong. Ureuëng jameun geuboh krik-krik bak leumo, teugadôh doh seudot. Iji bak aki boh, tanya. Tak boleh. Tolong perhiasan. Dum. Gleueng. Ya Allah. Uncin peunoh. Taperiksa, mita sie mandum. Perhiasan bék berlebihan that. Oh, Teungku, perabot di rumoh perhiasan. Perabot di rumoh, piring-piring nyang lagak-lagak, pakon tasom bangai nan. Nyan lam mari, cangkir meutangke-tangke, piring bungong-bungong. Pajoh bu lam piring adom. Peue jeuet bangai trok keunan. Nyan teukeujeh ié lam plôk-plôk keu minyeuk-minyeuk, nyang lagak han geucok, geukeubah. Watée keuneuk maté, nada ipeuéh binéh mari meutangah teuglok. La ilaha illallah, glok lom. Teukarab maté baru teuingat geuglok. Cok tuka keudeh, pajoh bu lam glok lagak, keubah glok brok keudeh lam mari. Ha, ureuëng nyang rhot lam nuraka karena perhiasan. Solek berlebihan. Solek boleh, bék berlebihan. Krut bulée keuneng. Krut. Paih geukrut teungoh geulantung, tumplak ija abéh. Ma meunyoe nyoe ka abéh ijak ngon awak nyoe nyang preh-preh pisang jalan tanyoe sama. Krut bulée keuneng hareuem, keucuali raya siblah, ubeuet siblah, neupeusabe boleh. Nyoe kon abéh. Biasa teuh ka toe-toe nikah. Nyang toe nikah macam perhiasan. Bajée panyang lagée keuleumbu neuk udeueng. Pakai lé gob sidroe mé-mé bajée gobnyan likot. Padahai bajée sikali cok keudeh na iboh iku noe nyang. Iboh gob-gob meusaboh KUA nyan. Nyan di bajée ka keutat, meunoe jak uroe nikah, teuh pesta pih lagée nyan bajée keutat-keutat. Ya intat dara barô pih sama. Na ureuëng agam na hana pajoh bu ka troe ngon nyan. Glak. Han tangieng ka ikeue, han tangieng barang bagus. Ka keu meunan, meujeuet-jeuet ju teutrép maté keudroe teumandum. Boh ka ilée, perhiasan. Solek berlebihan, hubbut tazayyun, cinta solek pintoe Iblih. Ureuëng brat-brat solek pintoe Iblih, maka jibeuo solat. Cit kalon ureuëng meunyoe ka brat solek, jibeuo seumayang. Sabab takot gadôh beudak. Cit takheun, "Salat, Dek." Halangan. Alasan na ju, sabab gadôh pon. Gadôh Wardah. Gadôh lipstik anti air. Makanya nyang brat-brat solek, ho lam jak mé nyaréng rhah pingan lam tah. Asai na uduk, uet. Peue nyan, uet shadow. Uet. Meunyoe hana han sah uduk kana nempel beudak. Maskara, shadow, macam alas beudak. Maka ureuëng tiga solek teutap geuhnyan beuo salat, kana ureuëng ka meuiblih. Makanya meunyoe pakai cadar leubeh seulamat, hana payah sapu, aman. Hana payah beudak, hana payah lipstik. Tapi meunyoe pakai cadar, payah buka dua tempat. Nyang peutama watée sujud salat, nyang keudua watée trok calon linto lakée meukawen. Buka siat, bék meuramah gob. Bék enteuk lheueh tabayeue jeulamai, bai buka pingsan linto 4 jeuem. Kon pingsan peue laén, kana tari that. Pakai cadar leubeh seulamat, adik-adik, eh? Tapi cuman nyan na khilaf pendapat ulama. Nyang pakai bék hina nyang hana pakai, nyang hana pakai bék hina nyang ka lheueh pakai. Karena nyan kedua-duanya ada surahnya ulama. Pokoknya pakai leubeh seulamat ureuëng inong. Nyang keudua, ureuëng inong le rhot lam nuraka karena lisan. Hana jaga lisan. Mupat, ya Allah. Duek bak panteue nyoe peugah hana pasti jih, na watée jok kueh, watée ureuëng ka lheueh teurimong, intat-intat dara barô keunan mé-mé kueh, intat. Geukoh-koh na BO sabôi, BO karah saboh, meuseukat BO na bupu na ka meujampu-jampu lam plastik ka intat. Assalamualaikum, waalaikumsalam, pat kueh na merah barô. Nyang ban geupuka geujungkak jukeueng. Kueh. Tu'oh tan kueh ureueng Aceh Timu. Tan teuingat geuh Aceh Timu lé keusoe kheun keulong neugeuphon na neupeue. Ureueng pusah ban kheun kueh ureueng Aceh Timu. Nyan teuntèe neukheun Abu Paya Pasi Aceh Timu. Ha, na yo neukheun keunan. Maka watèe trok gob bak jok kueh bèk kheun. Kueh Trienggadeng. Kueh Banda Aceh. Kueh Lamno. Lamno keunong Aba Asnawi Lamno nan thèe. Kiban cit, alhamdulillah ya Allah, mangat keudeh kueh nyoe, ban neupuka boh lu ka meukulat. Cok nyang meukulat nyan peutron, jak bi keu manok. Kru. Ha, keu manok, meunyoe keuneuk jatah lôn, boi-boi jatah lôn. Mandum na jatah ka lheueh geuatô lé Allah. Bèk caci maki, bèk upat gob, ijok kueh pajoh, bèk kheun-kheun keupo kueh. Alheuh nyan watèe na dara barô gob meukawen, ipuwoe dara barô agak kadang-kadang, kadang-kadang, agak kadang-kadang. Nyoe duek bak peunteueng. Duek-duek nan hi peumeucéh keudeh. Jodoh tak akan ke mana, ke ujung dunia tetap itu. Donya ka ubé sandeng, cikeureuléng meutroh Aceh Utara. Ah, meunan. Bèk kheun-kheun keulinto gob, bèk kheun-kheun dara barô gob. Memang jodoh jih tuleueng rusok jih nyan. Maha tu'oh teugeubri lé Allah. Ladôm dara barô beureutéh tari. Linto, weueh teuh. Adoe peugah. Ladôm linto, ya Allah. Dara barô, sama. Cit ka meunan geubri lé Allah. Isinong nyan pih hanjeuet laén bunyan jih. Ukuran watèe mè bak jalan ikheun, nyan putra ibaca jih nyan lé dara barô nyan. Kon ibaca memang jodoh jih. Inan ha teu'oh pike tanyoe buet Allah. Nyan ban, makanya bèk lé mupat. Le ureueng inong rhot lam nuraka kareuna mupat. Mak piôh mupat. Teuh seumula, ha. Kajak khauri, na. Na ka kon peulami, oh, tan. Nyang ku lagèe ka peugah siah hana jeulaih. Nyang beureusaha kon ulôn hana peugah khauri, keu kujak aju sabak deuk aku. Kok brat geuteungoh seumula. Mane jeuet meunan deungon seumula? Na lom nikmat, nah. Hana lé, donya karab kiamat, nah. Bèk lé mupat, piôh keudeh. Teungku ka lheueh kupat paki, istighfar yang banyak. Istighfar yang banyak, lakèe amphon. Sebut kebaikan gob bak teumpat nyang neupat nyan. Peugah kebaikan, "Ya Allah, neusayang keu hamba Droen, ya Allah, teutangga lôn, ya Allah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah, neupeuamphon keusalahan geuh nyan, ya Allah." Lakèe nyan nyang meudoa keu gob. Bèk gadoh peugah-peugah aib gob. Padum ka na, mak? Ureueng inong lam nuraka, perhiasan, karena lisan. Tiga, durhaka suami. Nyan ureueng inong. Nyang na lakoe, woe inoe lakèe meu'ah teuk. Nyoe uroe raya lakèe meu'ah. Nyan pih keu lakèe geujok lam kawan ureueng. Cok yu. Nyan cok, cok, cok tan neuh. Pane meunan. Bang, peumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat beuh. Pajan lakèe meu'ah? Teuh jak éh sigoe, teuh beudôh éh sigoe. Na lakèe meu'ah bak lakoe. Teuh na éh malam cukéh. Lakoe. Peue? Peumeu'ah salah lôn lahé batén donya akhirat dari bunoe beungoh sampai seupôt. Kadang teuh kumagun hana paih, kadang teuh neuheuet hana kujak. Kadang watèe neukalon muka lôn hana teupeuleueh teuk droe. Peumeu'ah salah lôn, teuh maté ku malam nyoe. Ka hai. Ha, nyan ka ikheun ka aman. Dudoe lakoe teungoh éh teuingat, ka droe kuna salah ngon jih kadang. Heu, lôn-lôn lom. Rupanya sadar pula lakoe nyan, nah. Neupiké tanyoe lakoe hana salah ngon peurumoh, model puwoe biléh poh 7 seupôt. 3 kilo biléh poh 7. Beudôh peurumoh luwah biléh, beudôh jamok luwah peurumoh. Abang, nyan meunyoe ka geupuwoe poh 7 seupôt 3 kilo, hana luwah lé. Cok rhah brum lam minyeuk, rueng boh sira beuet lakoe. Hana ka luwah gob. Pajoh ju. Pet. Na upu. Eh, dum, dimaafkan. Ikan sekecil jari dimaafkan dalam syariat. Ikan sekecil jari dimaafkan dalam syariat. Jadi, bèk teungoh teuteumong mugèe gok lam gampông, ka seutôp. Dong ilèe, Ci puka mandum. Ha. Pakon meunan droe ka laén that. Teungku peugah beuklam, ikan sekecil jari dimaafkan. Berarti lam raga kah hana sekecil jari lôn. Kon meunan, geuceunggok mantong geungieng. Oh, hana ya ubit. Meunan bék sampai trok bak pasai gak peugah-peugah meunoe. Nyan, makanya meunyoe neuluh biléh leubeh lagak, hana neuluh neutot tak masalah. Tapi sekecil ke jari, jari bék nyoe, nyoe ka muloh. Nyan, makanya lakée meuah suami taya ih. Pajan lom suboh, teuh beudôh suboh. Saka sumit di meulasah, masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng inong biasa hana brat-brat teungeut. Inong keulebihan geubri lé Allah ureueng inong. Tik, bleuet jeuet bleuet. Nya, ureueng agam, ngroe-ngroe tu. Nyan ban beudôh nyan, peugah lakoe lé. Bang. Bang. Beudôh, bang. Ka beudôh kah ulée. Tanyoe bang kuwoe lam poh driem dan peue jak kah pép-pép. Rupanya gak dong boh driem poh peuet geuwoe. Bang, nanti memboh driem nyan, bang. Beudôh maya. Peukle, kuglung kuyup pun tu. Uma brat rupanya. Nyan meunyoe ka lakée-lakée glung, ka keuh ron mak beudôh ju. Keupeue teuma ipo tigo nah nampuon tu. Pokok jih ron amar ma'ruf nahi mungkar ka lheueh, ka lheueh neupeugah sabab. Nyan tueng ju seumayang, leueng musala, binéh geuh nyan éh. Nyan sôk seulukom seumayang. Ma ureueng inong saka keunan that mo, ai nan, bak até nyan bagah-bagah mo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Lakoe lam keuleumbu, ada kamoe beh beudôh. Brat rupanya. Abéh saleuem na meudoa. Ya Allah, bi lakoe lôn bék lagée leumo, ya Allah. Bi lakoe lôn bék lagée keubeue, ya Allah. Nyai salop ya krong, bék meuleumo-leumo that, ka seumayang-seumayang aju. Ha. Sang meunyoe lagée nyan sabe neuulang lakoe taat. Bék neukheun-kheun sapeue. Ladôm lakoe bak perjanjian sagai, "Dek, kita menikah berdua, aku jadi imammu, kau jadi makmumku." Lheueh nikah tan. Maka sigoe-goe ulang, "Bang, WA imammu dong. Maghrib nyoe dong." Makanya ron mak meunyoe na calon-calon linto keu aneuk, yue jak u rumoh maghrib. Yue telepon, telepon ju keudroe. Neuk tah calon linto kah keunoe, neuk peugah haba lôn. Telepon ju lé calon ayah tuan. "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Tho nyoe. Nyoe ayah si dara nyoe. Lôn deungoe ka neuk lakée siat nyoe. Nyoe. Meunyoe na watée maghrib nyoe tajak aju jeuet lôn preh rumoh. Nya, maghrib jak rumoh. Nya jak yue maghrib. Tujuan ayah tuan geuyue deuh imum. Geuneuk ngieng nyoe, nyoe jeuet keu imum. Ban troh keudeh paih maghrib. Uduk ju. Uduk. Ayah hana pasoe. Nyan cit alasan. Hana pasoe. Ini moe. Tinggai linto ka meuramah. Mai jih bak peutheun ideh, dara barô teuka na jadah. Soh beuteupat dan beurapat. Sidroe ayah tuan peue beurapat. Mai jih tinggai ata geugui meulasah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Teubangai-bangai ureuëng Fatihah leupah. Leupah, insya Allah Fatihah leupah. Abéh waladdallin amin, ayat ka hana mampu baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma 'abadtum, wa la antum. Katamtum kada insya. Ka hana ruku-ruku ka bunoe ka, wa la antum 'abiduna ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma 'abadtum. Babah sot, geukheun lé ayah tuan, ruku udeh. Hai geupreh lé ka, ka bunoe ka. Makanya calon-calon linto, meunyoe nak meunikah, iji geutés-tés imum luho. Tés dong imum luho, ketika di nangon pakai aju, keunoe ju. Dari geuh ju. Leuho, leuho pangkai cuma ya reu sipeue kai. Allahu Akbar. Laén habéh meusu. Hai leuho, pane na meusu mandum. Tapi beumaphai mandum bèk. Allahu Akbar. Sami'a beutingak bèk meukheun nyang sama mandum. Allahu Akbar. Beutingak bak sami'a bèk enteuk beudôh pih sami'a alam. Beudôh bèk enteuk Allahu Akbar. Tinggai makmum, ya Allah Akbar mandum. Makanya mita jalan linto nyang lagèe nyan. Boh ka lheueh lakèe meu'ah droen watèe suboh. Bang, peumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat beuh. Kadang beuklam neuhôi lôn hana lôn beudôh. Kadang neucukéh hana lôn paléng. Kadang neuyue boh ié hai lôn beudôh. Neupeumeu'ah keusalahan lôn bang. Göt. Ka glah. Nyoe lakèe meu'ah mak. Kadang iwoe lakoe poh 3 malam, icukéh hana tem peureumeun nyan durhaka, nusyuz droeneuh. Ék peureumeun ku, hék kujak u glé. Meunyoe han ék peureumeun, neutuléh bak keureutah bèk u. Mohon maaf, beribu maaf. Adinda capek woe di glé. Insya Allah lain kali saja. Wassalam adinda, tetanda yang sayang kepada abang. Ha, cok tipèk bak panteue, bai woe lakoe, mohon maaf. Oh. Ibaca ai lakoe. Ya, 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 ya. Mengerti lakoe ya. Selamat bubuk ya. Nyan hana durhaka teuh lé, sabab ka tabi pengertian. Jadi ureueng inong meunyoe lakoe cukéh-cukéh beungéh nusyuz enteuk. Durhaka suami nyan ureueng le that rhot dalam nuraka. Nyan, padum ka na mak? Tiga, empat. Ureueng inong le rhot lam nuraka karena hana jaga lisan. Le rhot lam nuraka karena peue kheun? Durhaka suami, artinya karena perhiasan, nyang keupeuet karena pakaian. Nyan le lam nuraka. Nyang keujeuet adik-adik jaga pakaian bacut. Fatimatiz Zahra. Nan turi. Nan turi Fatimatiz Zahra. Pajan galon? Fatimatiz Zahra. Ana kalon jeuem udép peumaté. Lôn ka 11.30, 9.30, 2 jeuem lôn ka. Na duek mantong mak. Puai duek lôn dong. Keuneuk duek malèe ku sabab abang-abang geudong. Meunurot kamoe ureueng teulak trok nyang keu lagèe nyoe keunong dong. Tapi hana masalah. Fatimatiz Zahra neuduek di keurumoh deungon Asma bin Umais. Teungoh neuduek-duek, tiba lewat janazah. Lewat janazah dikeue. Neumo Fatimatiz Zahra neumo, neukheun lé Asma, "Ya Fatimah, pakon neumo?" "Lôn kalon janazah. Lôn kalon janazah dikeue lôn. Lôn kalon janazah dikeue lôn." "Emang kenapa janazah?" "Lôn maté lôn. Lôn maté lôn." "Memang tanyoe maté?" "Singoh maté lôn diba lagèe nyan. Malèe lôn, malèe lôn. Dikalon lekuk-lekuk tuboh lôn lé ureueng laén, watèe lôn dipeuéh dalam kurunda, watèe lôn dipeuéh di ateueh kayèe, diba lôn ujrat, malèe lôn, malèe lôn. Teuma, singoh pabila lôn hana lé, tulông peugöt peulupah kurma keu lôn. Pabila lôn singoh wafeuet, tulông peugöt peulupah kurma keu lôn, pasoe jasad lôn dalam peulupah kurma, bèk dikalon lekuk tuboh lôn lé ureueng laén, malèe lôn, malèe lôn." Makanya terjadi peugöt kurunda pertama bak Fatimatiz Zahra. Awai manyét meunan laju. Fatimah malèe neuh kalon lekuk-lekuk tuboh. Maka Fatimatiz Zahra ka meuninggai mantong malèe geukalon lekuk tuboh. Peue jeuet Fatimah tanyoe mantong udép hana malèe-malèe. Fatimatiz Zahra putri Rasulullah, ureueng sangat pemalu, malu that-that. Sampai meuninggai bèk ikalon lekuk tuboh, sampai geuyue peugöt peulupah kurma, geuyue pasoe droe dalam. Pakon adik-adik nyang gadih-gadih galak that peunampak lekuk-lekuk tuboh dikeue layar-layar HP, maén-maén TikTok, peudeuh-peudeuh beuntuk lekuk-lekuk bak gob, pakon meunan? Meunyoe peurindu Fatimatiz Zahra, bèk lé likak-likok ikeue ureueng agam. Meunyoe peurindu Fatimatiz Zahra, bèk lé pakai pakaian ketat. Meunyoe peurindu Fatimatiz Zahra, meunyoe pingin bersama dengan Fatimatiz Zahra di dalam syurga Allah. Ubah naseb nyan adoe meutuwah, ubah. Neusok pakaian nyang lagak longgar pakon, keupeue nyang na pakai luweue keutat, ya Allah. Ya ladôm watée neuduek Honda, na itu metiek aneuk kacang lé goe likot. Allahu Akbar. Sayang mak, sayang. Mak ayah meuratéb lam masjid. Mak ayah walau shalla, walau hajja, walau zakata, walau sama. Aneuk pakai luweue keutat, aneuk pakai bajée keutat, meutuléh bak syeuruga, "Anti haramun ala dayus." Gata hai syeuruga hareuem tamong dayus. Soe dayus? Mak ayah biarkan aneuk dalam buet maksiat, nyan dayus. Sayang keu mak adoe meutuwah, sayang keu ayah adoe meutuwah. Geukandong geutanyoe 9 buleuen rapoh tuleueng bak geubaba. Geujak lam blang disentée muka geuh lhée uroe. Krot deungon kulét, bungkôk deungon badan, putéh deungon ôk. Meunan cit ayah tamong lam glé meucôb deungon duroe, meudarah mata-mata, luka gaki-gaki bak deumi geutanyoe. Geujak keureuja bangunan gob, kadang rhot kayée patah pha-pha, teupéh jaroe deungon palée deumi geutanyoe. Tapi pakon teuka dara-dara tanyoe troh até tapakék bajée lagée nyan, mak tanyoe nyang taát sehingga singoh tamong neuraka Allah. Han ék tabalah jasa ngon laén, paleng kureueng lagée nyan mantong. Meunan cit abang-abang, sayang keu ureuëng syiek. Bék lé neumeu'en chip nyan. Han ék tapeuhieng lé wong péng hu bak sagoe HP nyan. Neubah keudeh abang meutuwah, sayang keudroe. Lôn kadang teuh lôn woe-woe malam sayang lôn kalon. Teuh teuduek aneuk muda bak keudè, ya Allah, poh 4 malam, poh 3. Watée iduek ulée teuôk ngon ulée jih han turi lé, lhée boh ulée. Ka pijuet ka meunoe ka iduek, ya Allah. Kok sayang lôn ngieng, keuneuk jok seudeukah bak chip na ibi boh seudeukah. Nyan boh-boh boh seudeukah bak chip teungku nyan bisa melecehkan agama teungku. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam nyoe tinggi teungku. Bék dihina-hina Islam teungku. Maka tanyoe tamaén-maén nyan teumasok eunteuk ureuëng nyang hina-hina Islam. Kana balah takheun boh seudeukah lom inan. Rupanya nyamban awaknyan, dineuk panco Islam macam cara imita cara. Meunyoe asal tateupeue Facebook nyan asal daripada kata mana? Facebook dinding. Karena di Yerusalem, Betlehem berdampingan dengan masjid dengan papan batu ratapan. Ureuëng Yahudi dan Nasrani, awaknyan keuluh kesah tuléh bak batée. Ureuëng Islam duek lam masjid keuluh kesah peugah bak Allah. Ibeudôh awak Yahudi, ipeugét teuk kiban cara ureuëng Islam bék lé meudoa meunoe beusama ngon jih tuléh bak dinding. Ipeugét lah Facebook. Maka jih tanyoe inoe keuluh kesah tuléh bak HP, lôn sakét ulée. Peujeuet lam masjid dak peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn sakét ulée." Pakon bak Allah peugah, bak HP peugah, "Lôn sakét ulée." Ibalah lé ngon, jép ubat. Nyang peugét lé lom, tunangan lôn ka icok gob. Ibalah lé ngon, bujra keuh. Padahai mandum nyan bak soe peugah mandum nyan. Duek lam sajadah, "Ya Allah, neusayang keu lôn, ya Allah. Tunangan lôn ka icok gob, ya Allah. Neubi laén keu lôn, ya Allah." Geujok laén. "Ya Allah, nunggu brat sakét ulée, ya Allah." Meunan peugah. Peugah bak Allah bék rinci that. Bék, "Ya Allah, neukira aju, ya Allah." Kayue kira bak Allah bék. Angkon-kon doa meunan. Makanya dihina Islam abang meutuwah, dihina Islam adoe meutuwah. Sayang keu mak, sayang keu ayah, bék lé pakék pakaian-pakaian keutat. Meunan cit mak-mak nyang intat-intat dara barô, intat linto, keupeue neusok bajée nyang keutat-keutat that. Nyang malah watée jak intat dara barô, ureuëng inong jak ikeue, ureuëng agam jak likot. Nyang keulam, ci na inong ju. Alèh nyang cukéh dah. Beres, eh? Jeuet takeureuja, ya, amban haba. Duek-duek nan haba ureuëng agam likot, jeuet neujak mantong. Brat na batin nyoe jeuet neujak. Beres, eh? Ha, beres. Makanya, Nabi Musa ngon aneuk Nabi Syu'aib, watée geubeuet limpéng mon. Han ék aneuk Nabi Syu'aib gadih geuh. Geubeuet-beuet han ék. Dudoe na Nabi Musa geubeuet, Nabi Musa gagah ureuëng tiga. Geubeuet limpéng mon geupinah. Cok yue. Dudoe Nabi Syu'aib geuwoe. "Ayah, ayah, bunoe na ureuëng geubantu lôn geubeuet limpéng mon kot tiga geuh nyan." Geutanyong, "Soe?" "Aneuk soe lé ayah." "Aci akalon that ijak keunoe rumoh." Rupanya Nabi Musa. Akalon teuk. Droeneuh geuyue jak lé ayah u rumoh. Gét. Pat rumoh? Keunan. Dudoe, jak teuk Nabi Syu'aib keu amé rauh. Barô geujak kheun Nabi Musa, "Bak tatuka jak mantong, bék gata jak ikeue, lôn jak likot mantong." Hana aman sagai likot. Nyan Nabi Musa, sabab ureuëng inong jak ikeue hana aman. Meunyoe tanyoe ka meunan, nyoe kureueng aman, ci jak ukeue nyang gak aman. Balik-balik. Ya Allah. Maka mudah-mudahan adik-adik bék lagée nyan. Rhot lam nuraka karena perhiasan. Buka lé mak. Jadi sebenar-benar diri Allah. Diri terperi Nabi Muhammad, ka taturi Nabi Muhammad baru galak mulod. Nyang keulhée diri terdiri Nabi Adam, tanyoe jeuet bak Nabi Adam. Asal Nabi Adam bak tanoh, maka tanyoe jeuet bak tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar. Kamoe ureuëng agam jeuet bak tanoh, ureuëng inong jeuet bak daging, maka droeneuh beda ngon kamoe. Pakon beda? Droeneuh jeuet bak tuleueng rusok kamoe. Karena watée geupeuéh Nabi Adam lam syeuruga, dudoe ban geubeudôh éh Nabi Adam, kana Siti Hawa di sampéng. Geutanyong lé Adam, "Soe gata?" "Lôn Hawa." "Soe teuma?" "Hawa lôn." "Keu soe geupujoe lé Allah?" "Keu droeneuh." "Keu lôn?" "Nyoe." "Jak teuh bak lôn." "Ha, ék lé lôn." Nyan geujak Nabi Adam. Kheun Nabi Adam, "Meunyoe geupeugah, meunyoe geupeujeuet keu lôn, jak teuh keunoe bak lôn." "Ha, ék lé lôn." "Masa ureuëng inong jak bak ureuëng agam? Ureuëng agam jak bak ureuëng inong." "Ha, ék lé lôn, sabab awai jeuet lôn." Ka hom, ka jih ureuëng agam jak bak lôn, ék lé ureuëng inong. Ka keuem tulak-tulak kisah geubeudôh Nabi Adam. Ban geuneuk sentuh Siti Hawa, keunong teguran. "Adam, bék ilée sentuh sigohlom tunaikan mahar." Bayeue jeulamé ilée. Nyan, keujeuet nyang geulong-geulong glah peugah bawai. Ho, lhée manyam teuk. Ata ka geuwoe u rumoh, dek, limong manyam teuk. Saba, saba. Meunyoe geulong glah, pat lam lasah ya. Adam, bék ilée sentuh Hawa meunyoe gohlom seuleusai jeulamé. Dudoe Nabi Adam geutanyong, "Ya Allah, peue mahar Hawa? Tasbihkah memujimu, ya Allah?" Bukan. Berselawat kepada Muhammad 10 kali, baru bisa kau sentuh Hawa. Jeulamé pernikahan Adam dengan Hawa, seulaweuet keu Nabi Muhammad. Ureuëng umat Muhammad nyang hana tem seulaweuet keu Nabi, hareuem sentuh syeuruga Allah. Lagée Nabi Adam hanjeuet geusentuh Hawa sigohlom seulaweuet, meunan tanyoe hanjeuet sentuh syeuruga meunyoe hantom seulaweuet keu Nabi. Nyan jeulamé meunikah Nabi Adam ngon Hawa. Nyan, sampai jeuet keuturonan Adam uroe nyoe, karena watée pernikahan geuselesaikan jeulamé dengan berselawat kepada Nabi. Maka nyan keuh mak, arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, turi droe ilée baru taturi Allah. Ka keuh kata-kata turi droe baru turi Allah, baru taturi ibadat dan taseumbah Allah. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe mantong mak, insya Allah kapan-kapan tasambong lom abang meutuwah teungku-teungku mandum. Kadang na salah silap teupeh até dalam penyampaian, na bahasa nyang kureueng menyenangkan, neupeumeuáh beurayeuk meuáh. Baik nyang lôn peugah kadang na silap, na nyang tinggai, tapeurbaiki sama-sama. Di ateueh segala perhatian lôn ucapkan alhamdulillah, teurimong geunaséh. Jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon keusalahan gobnyan, ya Allah. Neupeumeuáh keusalahan gobnyan, ya Allah. Neupeuamphon bandum desya gobnyan, ya Allah. Neupeulihara kamoe, neukandong kamoe, neupeulahé kamoe, ya Allah. Ayah kamoe susah payah, neumita nafakah keu kamoe, ya Allah. Tinggai seumbahyang, tinggai jak beuet, tinggai meuratéb, tinggai meumuji Droen, ya Allah, bak kareuna kamoe, ya Allah. Neupeumeuáh keusalahan gobnyan, neupeuamphon desya gobnyan, ya Allah. Ya Allah, neujadikan kubu ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, ya Allah. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Kadang kamoe na salah, na tingkah nyang kureueng menyenangkan keu keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeumeuáh, neupeuamphon, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya mandum gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang hina-hina kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang upat-upat kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh-tudoh kamoe, ya Allah. Ya Allah, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neubi beuseulamat iman kamoe dunia dan akhirah, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droen, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droen, ya Allah. Kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droen, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droen, ya Allah. Neubi kamoe singoh beumeusapat deungon rasul pilihan Droen, ya Allah. Neubi singoh kamoe beumeurumpok syafaat di Yaumil Mizan, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat rasul Droen, ya Allah, deungon beureukat malam lahé rasul Droen, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman peunyakét wabah korona, ya Allah. Kamoe hana daya dan upaya, hanya Droen nyang po kuasa, ya Allah. Bala nyang ka neubi neupinah, ya Allah, nyang gohlom neuneuk bi bék neubi lé, ya Allah. Kamoe nyoe hamba nyang hina, hana daya dan upaya, hanya Droen nyang po kuasa, ya Allah. Ya Allah, neubri taufik hidayah serta inayah Droen, ya Allah. Neupeugrak langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, ya Allah. Kamoe jak meununtut ileumé Droen, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.